gystadleuol. Ie, da ni'n edrych ymlaen yn fawr. Dewch chi yn ôl at ni ar ôl yr egwyl fer yma ar gyfer yr hanner cyntaf rhwng Caerdydd ac Abertawe. Croeso nôl at ni, mae'r tîm allan ar y maes, felly mae'n bryd i ni groesi draw at yn tîm sylwebyn ni, Gwenan Harris a Dylan Ebenezer. Diolch yn fawr, Nicky, pnawn da i chi, ac am brynhawn fan hyn yn y brif ddinas. Mae'n hael yn gwenu, mae'n hollol hyfryd yma, mae'n bnawn hanesyddol. Y gêm fyw gyntaf o uwch gyngred Merched Cymru, cam mawr arall i ddatblygiad gêm y Merched yng Nghymru. Maen nhw'n gweud bod rhaid cropian cyn cerdded. Mae'r ein yn barod i'r redeg, dwi'n credu. Dyma'r tîmau pnawn yma. Ambell i chwaraewr newydd gyda Caerdydd, ambell i anaf hefyd wedi effeithio i tîm nhw ac o ran Abertawe. Maen nhw ar eu cryfan ôl y rheolwr y pencampwyr yn barod amdani. Gen i weld y patrwm nawr yng Nghymru. Gwenan Harris sy'n cadw cwmni fi yn yr heilwen fan hyn. Mae'n brawn cyffroes, ond o ran Caerdydd, Gwenan, y patrwm, 4-2-3-1, beth amdani? Ie, dau chwaraewr pwysig iawn i Gaerdydd fyna, Cynisian Underdown a Daniel Broadhurst yng nghanol cae. Nhw sy'n reoli'r tempo, nhw sydd yn gyfrifol wedyn am edrych ar ôl chwaraewyr y ddawol ymwysodol Abertawe. Ac o ran Abertawe, roedd nhw Ian Owen yn mynnu bod nhw ar eu cryfa. Fi wastad yn drysu fan hyn, ond 4-5-1 yw'r patrwm yn yr ymosod Stacey John Davies yn arwen y cyfan. Ie, a hefyd un pwysig iawn, Katie Hosford, mae lot o pethau da Abertawe yn dod trwy hi, 20 gol ym mhob cystadleuaeth blwyddyn diwetha. Fel ni'n gweud, bendant yn barod amdani, mae'n bnawn mawr. Yn enwedig i ddwy chwar sydd yn hîm Caerdydd, Siobhan Walsh, y capten, a Catherine Walsh yn arwen yr ymosod, yn efeilliad ac yn dathlu pen-blwydd yn 6-20. A cyn y gic gynta, a chwaraewyr yn penglunio. Fel sy'n dod yn gyfarwydd dros ben erbyn hyn, y neges
yn parhau yr un mor bwysig. Cheryl Foster yw'r ddyfanroig. Mor brofiadol. Arfer chwarae i Gymru gyda Gwen yn hanes. Siw bod Gwen yn gyda digon i weid am dyfanroig yn hwyrach. A ni'n barod am y gic gyda capten Abertawe, Alicia Pow. Wrth i'r cyfan gychwyn y gic gyntaf felly yn y gêm fyw gyntaf o uwch gyngrair Merched Cymru. A fydd hi'n braf mai dyma yw'r drefn gyfarwydd yn edrych na'r anghyfarwydd. Ond gêm y Merched wedi newid gymaint dros y blynyddoedd diwetha. Ond yr un hen elyniaeth pan mae Caerdydd yn cwrdd ac Abertawe. Abertawe y pencampwyr am y pedwerydd tro er y tymor orffen yn gynnar. Caerdydd yn gorffen yn drydydd. Wel, os yna gamgymeriad yn gynnar. Ni'n meddwl yn braidd bod y bêl yn mynd allan ac yn gyfle i Caerdydd, yn Abertawe yn ceisio adeiladu a hanner cyfle o bosib i'r elyrch oddi cadre Eli Lake sydd ar meddiant. Yn edrych am gymorth, yn disgwyl yn y canol o Stacey John Davies. Abertawe dechrau'n dda, Gwenan. Ydym nhw yn, ond popeth fyna wedi dod oherwydd Caerdydd methu dal y bêl lan. Mae'n gynnes iawn heddiw, yn bwysig dros ben bod Caerdydd, pan maen nhw'n cael y cyfle, pan mae fe'n dod mewn i blaenwyr, bod nhw'n gallu edrych ar ôl y bêl yna a ryddhau wedyn chwaraewr arall, jyst neu'n siŵr bod nhw'n cael digon o amser i tîm i ymarfer. Chloe Chivers ar gic gornel, Chris y Gwyn yn cywio yn y canol. Gwaith amddiffynol yn gynnar i Caerdydd, a mae'n gol! Gynnar i Abertawe a Mergyd ar y foli. Yn hedfan dros ben pawb i'r gornel ucha. Ni'n credu mai Siona Jenkins sydd wedi taro. Wel, am ergyd oedd hwnna, am gychwyn i'r gêm i Abertawe. Y dechrau gorau posib i Abertawe a'r techneg. Mae ddi'n gwylio'r bêl, mae'n aros am wedi dod ar uchder perffaith. A'r un peth beth ni'n gweud am Caerdydd, dyna pam ar Corneli, mae fe'n bwysig i roi rhywun ar y posib. Mae hwnna'n ergyd enfawr iddyn nhw ar dechrau'r gêm. Chwaraewr ifanc y flwyddyn, 2 dymor yn ôl gydag Abertawe, yn taro i'r gornel ucha am ffordd i ddechrau. A mae'r tîm rheoli wrth i bodd. Colin Staples wedi ymuno ag Ian Owen. Abertawe yn dechrau'r tymor fel o'r ffennon nhw tymor diwetha, yn sgorio gic gornel, a mae Caerdydd gyda cic gornel fan hyn wrth i Siona Jenkins. Y chwar lig gyda llaw am ddiffynwr Aberystwyth yn y cyfarwydd yn uwch gyngor Cymru o ran y dynion, ond Merched Caerdydd sy'n ceisio taro nôl, a pwy oedd yn amddiffyn? Jenkins eto, mae wedi sgorio un ochr a mae wedi clyrio'r peniad. Wel, am ffordd i ddechrau honna, beinon nawr i Abertawe. Caerdydd yn gweld ychydig o feddiant, eto yn esgeilus. Braidd yn ffodus, dath i drwodd at Atkins. Jenkins bobman ar hyn o bryd. Abertawe ddim yn clyrio. Na, ni wedi gweld newid i strwythu'r Abertawe o beth o'n i'n meddwl yn reiddiol i ddechrau. O'n i'n meddwl falle o'n nhw'n mynd i chwarae 4-5-1. O'n i'n gallu gweld 4 yn y cefn, a wedyn mae TJ Richardson jyst yn eistedd o flaen am ddiffyn. So maen nhw actually yn chwarae gyda 4-1-4-1 wedyn. A mae ni dyn unig sydd wedi mynd. Dyn ni gol yn barod, tipyn o gol. Dyn ni gêm, mae Caerdydd yn ceisio ymosod. Cyrraedd yn hwyr yn y canol o Daniel Green ac yn ildio gic gornel eto. Mae'n fywiog. Ydy, ymateb perffaith gan Caerdydd hefyd. Nad ych chi moyn y ffordd gweitha i dechrau gêm, ond chwarae teg o ran meddylfryd, y ffordd gorau i ymateb a cornel arall yn nhw'n ar. Caerdydd yn drydydd tymor diwetha. Abertawe yn bencampwyr, fel o'n i sôn. Un gol yn unig. Nath Abertawe ildio tymor diwetha. Felly na'r her i Caerdydd. A maen nhw'n ceisio bygwth. Dim am heth am hynny. A nawr yn syth. Chris y Gwyn yn edrych am gyfle i wrth ymosod. Chloe Chivers, campus gan Chloe Chivers. Lisa Owen sydd yn ôl. Mae rhif 2 yn edrych o'r rhif 7 yn Chris y Caerdydd. Na'r unig cwyn sta fi hyd yn hyn. Mae Hael yn Gwenny, mae'n braf fan hyn, Gwennan. Mae'n braf iawn fan hyn. O'n i ddim yn disgwyl tywydd fan hyn. Mae'n gennau'n cop mawr arno. Na, chwarae da gan Katie Hosford fan hyn.
Chloe Chifel, sori. Ni'n gwybod y hanes i o ran wedi bod yng nghlwm gyda tîmoedd Cymru, so mae hi'n twylldodus iawn. Yn dal y bel lan yn dda hefyd. Weithiau, fel wel ni fan'na, weithiau ddim yn fodlon redig mewn tu nôl. Mae angen rhywbeth arall ar gêm hi o ran dod y cyflymder hi mewn i'r gêm, beth i redig mewn tu nôl. Fwy na unrhyw beth i ymestyn am ddiffyn Caerdydd a creu gwagle wedyn i'w chwaraewyr arall i Abertawe. 5 munud wedi mynd, a Caerdydd yn chwarae allan o'r cefn. Yn effeithiol, mae'n gêm beryglus. Mae'n braf gweld nhw'n mentro hefyd, holl ffordd yn ôl i'r gôl geidwad i Abertawe. Diana Lewis, mae'n rhaid fi sôn am Diana Lewis, y fanau gair, clywed am yr esgyd air i'r sgorwyr mwyaf, y fanau gair, un gôl y Pêl-droed Menywod Gwenan. Ddim yn ddrwg? Na, ddim yn ddrwg o gwbl ydy. Mae'n dweud popeth, ond mae'n dweud popeth hefyd am yr amddiffyn, a falle agwedd merched at yr amddiffyn. Ni'n gwybod bod chwaraewyr fel Elisha Pau, dros 400 yn ddangosiad i'r tîm. Os yna gyfle i Stacey John Davies, yn torri'n glir. Cymorth yn cyrraedd, yn ar y bach. Un o'r 10 gol iddi hi tymor diwetha, yn y bas na'n gywir at Kelly Adams. Tackle gadarn yng nghanol y cae o ran Caerdydd. Ôl mae'n dod. Abertawe gyda Hosford. Troser, cegrydd, gwaith da gan Abertawe. Ie, o'n i'n rili hoffi chwarae gan John Davies fan'na, pan nath i trwyddo, oedd hi ddim yn fforsio'r chwarae. So mae lot o chwarae ni wedi gweld yn barod yn y 6 munud agoriadol, yn fforsio'r pas. Nath i synhwyro, neb gyda hi, nath i troi nôl trio dod o chwaraewyr arall mewn i'r gêm. Hwna'n bwysig. Alison McGigrydd, Cheryl Foster. Yn dyfarnu ochr y cae yn Flint neithiwr hefyd. Tipyn o chwaraewraig pan oedd hi gyda Cymru Gwenan. O, un o'r gyrraeon i fod yn onest. Oedd hi'n deallus iawn, oedd hi'n chwarae rôl rili dda, ond o'n i wedi seli pan nath i dechrau fel dyfarnwr, achos hi oedd un o'r rai oedd yn gweiddi mwyaf ar y dyfarnwr. Abertawe yn bygwth eto, a bydd Hastings yn y gôl yn hapus i gael gafel ar y bêl, achos y gôl gynnar gan Abertawe wedi synnu Caerdydd. Mae'n taflu allan eto, adeiladu'r cefn. Mae'n y bwrpas i'w chwarae. Walsh y capten, a di Pêl-droed, fel o'n i sôn. Neb drwy'r canol i fanteisio ar y bas yna, felly Abertawe, fel o'n i sôn, yn bencamper y 4ydd tro. Tymor di gorffen yn gynnar, fel bron pob tymor arall. 2 gêm oedd i fynd, ond wedi ennill 10 allan o 11. Ond i'n gweud bod nhw wedi ildio 1 gol, dim yn ebyn Caerdydd, yn ebyn Aberystwyth, yn allan o'na o 5-1. Ond Caerdydd oedd yr unig tîm i gymryd pwynt oddi arnyn nhw tymor diwetha Gwenan mewn gêm ddi-sgôr, felly mae Caerdydd yn gwybod bod nhw'n gallu cystadlu. Ydyn, maen nhw wedi cael gemau weddol agos dros y blynyddoedd diwetha. Dim ond 2 gol yn ddi, a wedyn y gêm gyfartal hefyd. So maen nhw'n gwybod lot amdano hynna, ac yn amlwg darbu lleol hefyd. Mae yna lot o tacls galed fel arfer yn mynd mewn. Ond oedd e'n bwysig, mae'n bwysig iawn bod Abertawe yn dechrau'n gryf, achos ni wedi gweld yn barod bod Caerdydd wedi ennill. Maen nhw ddim yn hapus nath nhw colli'r gyngrair iddyn nhw llynedd. Ie, yn ogystal â clwb Pêl-droed Dinas Caerdydd, mae yna dîm cryf iawn gyda'r Brifysgol Metropolitan. Met Caerdydd, ni'n gyfarwydd y gweld nhw sgorio tîm y dynion, ond mae tîm y merched wedi bod ennill, nhw Abertawe sydd wedi bod ennill y gyngrair dros y tymorau diwetha. A Met yn rheoli mwy na neb. Oedd merched Abertawe yn sôn darllen ambell i gyfweliad ar ddiwedd y tymor. Le nhw'n holi pain oedd y gêm fwyaf pwysig tymor diwetha. Ac oedd lot yn nhw'n gweud y gêm gyntaf, achos yn allan o'n erbyn Met Caerdydd, ond nhw'n gwybod yn syth ar ddechrau tymor mae y gemau na sy'n bwysig. Ie, mae yna bach o rivalry mawr yn dechrau ymlygu rhwng y ddau yna. Yn amlwg, Met Caerdydd wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynyddoedd diwetha, ond hefyd mae Abertawe wedi, ers 2010 maen nhw wedi ennill y 4 gwaith, so mae wedi bod rhwngthyn nhw lot o weithiau. Ond y peth mae pawb moyn bod yn rhan o yw'r ymgyrch yn y Champions League. Wel, oedd Gwenan yn sôn Pedr i ddim i Met yn gynharach pnawn yma, tymor newydd wedi dechrau. 8 clwb sydd yn y gyngrair tymor yma. Wna'n rhan o strategaeth y gymdeithas Pêl-droed. Gwni amser i sôn mwy am y gyngrair, y cynlluniau ar gyfer y dyfodol, cos mae lot o gynlluniau ar hyn o bryd. Ceisio datblygu gêm y merched, a lot wedi digwydd yn barod, ond lot dal i'w wneud, wrth gwrs, a maen nhw'n ymwybodol iawn o hynny. Dan y 10 munud cyntaf. Ie, mae Caerdydd i ymateb yn dda fi credu. Nhw wedi trio cael gafel ar y bêl, rhoi cwbl o passes, cwbl o cymalau at ei gilydd.
jyst methu torri trwyddo am ddiffyn gadarn. Canisio May underdown oedd o'r dacl na. Ac oedd hi dipyn o dacl yng nghanol cae. Chi sôn o'r dechrau Gwenan y ddwy na yng nghanol y cae. Underdown o Broadhurst. Yn allweddol, a maen nhw'n gadar yn barod, a mae Chivers wedi bod yn amlwg hefyd. Mae'n dawnsio trwy'r amddiffyn ar hyn o bryd. Lake, Chivers, un sy'n yn y canol, a mae Caerdydd yn ôl na. Ie, chwarae arbennig gan hi eto. Fel wedyn ni o'r blaen i gwybod bod ni'n chwarae rhaid trwythodus. Mae dau troed arbennig o dda, gyflym gyda hi. Mae rhaid i amddiffynwyr Caerdydd sicrhau bod nhw'n aros ar traed hi pan maen nhw'n marcu hi. Gyda Rhydychen am gyfnod. Wedi bod o gwmpas nifer y glybiau. Lot fawr o chreuwyr wedi bod o gwmpas carfan Cymru hefyd. Ambell un wedi cael ambell i ymddangosiad yn y brif garfan. A lot fawr wedi bod gyda tîmau ieuenctid. Felly digon o brofiad na. Lake fydd ar tafliad. Oedd yn gapten y tîm dan 4 ar 15 o ran Cymru ar un adeg. Just i danlinellu hynny. Fel sy'n wedi trefnu'r cyfan, wrth gwrs. Mae'n Abertawe, ni'n gweld Colin Staples yn brif y fforddwr. Newydd ymuno ar tîm y fforddi. Ian Owen yw'r gŵr arall, Mr Abertawe. Maen nhw'n ei alw fe dros 20 mlynedd gyda'r tîm. A'r ddau yma yn gobeithio cyfuno i gadw'r bencampwriaeth. A wedodd Colin Staples, mae wedi dwy'n dywediad Jürgen Klopp o ran amddiffyn y bencampwriaeth. Yn aros i weld beth sy'n digwydd fan hyn, cyrrio'n dda. Wedodd dyw Abertawe ddim ma i amddiffyn y teitl, ni ma i ymosod y teitl. Joio hwnna. Dwi'n cofio Ferguson mas yn gweud, good teams win titles, great teams retain them. Wel, bendant yn wir. Rhywbeth mae tîm fi, United a tîm ti, heb wneud am spel. Tîm fi, Arsenal, rhag ond bod neb wedi clywed. Erioed i gwneud hynny, felly mwyn gweud llawer. Dyna ni, ta beth, o'n blaen ni, mae Abertawe yn ceisio amddiffyn i Coron. Gwenan yn sôn am y tymor diwetha. Abertawe yn ennill y bencampwriaeth tymor diwetha. Met ddwywaith cyn hynny. Abertawe cyn hynny, a wedyn oedd Met i ennill y 2 gwaith yn olynol. Unwaith mae Caerdydd i ennill y bencampwriaeth nôl yn 2012. Ond yr enwau na sydd wedi bod yn amlwg, Abertawe, Met Caerdydd a Dinas Caerdydd. A mae'r adar gleision yn tipyn mwy cadar nawr. Chi'n meddwl nôl am y gol, y cyfan yn dechrau ar ôl tafliad allan gan Hastings y golgeidwad. Yr amddiffyn ddim cweit yn barod amdani, felly ar wahân i'r camgymeriad yna yn effeithio am y gol. Maen nhw wedi gwneud yn iawn. Ydyn, maen nhw wedi really datblygu hun, amlygu hun well yn y gêm. Maen nhw wedi ceisio pasio, gwneud cwbl o cymalau at ei gilydd, rhoi cwbl o cymalau at ei gilydd. Ond maen nhw'n edrych fel bod nhw'n fwy cyfforddus mewn i'r gêm. Maen nhw'n edrych am Chivers, Jenkins o'r cefn sydd wedi bod yng nghanol popeth, sgorio'r gol, oedd y bas na ddim yn wael chwaith. Hastings yn trethro nôl i'r gol, maen nhw'n ei chymryd i. Chivers, yn wedi eto, yn ennill cic gornel, yn cael ei ildio gan Cerys Pinchard. Ie, chwarae'r bwysig i Caerdydd hefyd yw Han Daly, chwaer wedi cynrychioli Cymru 50 o weithiau Katie. Mae hi yn un o'r chwaraewyr rili pwysig, mae'n profiadol iawn. Fel arfer chwarae'n canol cae, yn chwarae yn yr amddiffyn, ni wedi gweld hi'n barod, jyst safle hi yn pigo lan safle synhwyrol iawn yn ddeall y gêm. Fe sgorio nhw'r gic gornel gynta. Chivers eto, mae'r peniad yn cyrraedd, dim Jenkins tro yma. Am unwaith, ond Abertawe yn torri trwy o. Tia Richardson oedd i mewn na. Cyn gaften yn Met, ni sôn am y Met, felly yn cyn gaften gyda nhw. Ie, dechreu'r i gyrfa i gyda Abertawe, wedyn offi Met Caerdydd pan ath i prifysgol a aros gyda nhw am cyfnod oherwydd cyngrair y pencampwyr a fi'n siŵr bod hi'n falch iawn i fod yn ôl gyda'i clwb arferol. Beinon yng nghanol y cae. I Abertawe, rhediad hyfryd gan Beinon. Hi ddechreuodd y symudiad, yw hi'n gallu cyrraedd na, ddim cweit, ond eto arwydd o'r hyn mae Abertawe yn gallu creu, maen nhw'n dîm peryglus. Ydyn, maen nhw'n ceisio defnyddio'r sianeli yn weddol gyson. Really bwysig bod chwaraewyr canol cae, fel wnaethon ni sôn ar y dechrau'r gêm i Caerdydd, Daniel Broadhurst ac Canisio Underdown, yn dilyn y rediadau yna off y sgwydd nhw. Ni wedi gweld 2 nawr Graham y Beinon a Chloe Chivers yn redeg nôl mewn, tu nôl nhw, mae'n bwysig os bod nhw'n i aros yn y gêm, bod rhaid parhau gyda'r rediadau yna. Walsh yn herio'r amddiffyn. Abertawe sy'n clirio. Dwi'n mynd granio'n garedig rhan o bryd i Gaerdydd. Mae'n siŵr bydd yr reolwr nhw'n ddigon hapus. Maen nhw wedi ymateb, fel oedd Gwenan yn sôn. Pinchard
ar tafliad. Eris Pinchard wedi bod gyda Caerdydd Briste yn ifancach. Lot o chwaraewyr yn y cornel yna. Underdown. Ceisio creu ddim yn hapus dy hun. Angen pas well mewn fyna. Ti'n mynd i pasio mewn i'r blaen o'r angen y pas mewn i'r trai nid ond o clean hi. Dda bod e'n rhoi rhywbeth wedyn i Walsh gallu actually neud gyda gallu troi chwaraewraig am ddiffynol neud o'r rhywun arall mewn i'r gêm. Dyle fod yn ddiogel i Hannah Daly i Caerdydd. Mae Abertawe yn effro i bopeth. Mae'r Pêl yn mynd allan, maen nhw eisiau cymryd tafliadau yn gyflym. Maen eisiau ymateb yn gyflym. Tackle yn hwyr gan Daniel Green. Yn gegrydd. Ie, ni'n gallu gweld na'n gwneud yn syth bod Abertawe moyn codi'r dwysedd. Maen nhw moyn cadw dwysedd yn uchel a blino chwaraewyr Caerdydd. Maen nhw wedi cael cwpl o gemau cyfeillgar cyn y tymor. Caerdydd wedi chwarae y Caerdydd arall, yn anffodus yn colli'n drwm. A wedyn Abertawe actually yn chwarae Yeovil hefyd. A wnaethon nhw'n dda iawn gael ystyried safon y chwaraewyr ar y tîm mae Yeovil yn y gyngrair just o dan WSL. So wnaethon nhw cael paratoadau arbennig o dda er mwyn paratoi nhw ar gyfer dechrau'r tymor yma. Mae cwarter awr di mynd yn y gêm gynta. A'r gêm fyw gynta o uwch gyngrair Merched Cymru. Mae'n darlledu ar y we 2 dymor yn ôl rownd derfynol Cwpan Cymru. Y Fenni'n cwrdd â Met Caerdydd. O cwpl o chwaraewyr y Fenni di symud i Caerdydd erbyn hyn gan gynnwys Hastings yn y gôl sydd wedi ildio un yn barod a mae'n paratoi i wynebu'r gegrydd yma. A Hastings, dim problem o gwbl. Yr uchelgeisiol wedwn ni gan Beinon. Ie, uchelgeisiol iawn o fanna 40 llath. Mae angen bod yn berffaith, mae angen rhywbeth fel safon Ronaldo i sgorio fanna, fi credu. Neu safon Siona Jenkins ar foli yna yn gynharach yn y gêm. Dyma'r ymdrech, a nes i gam, mae'n ddod David yn Beinon oedd e, Hosford, Katie Hosford oedd yn taro, chwaraewr y flwyddyn. Tymor diwetha, sgoriodd 20 gol ym mob gystadleuaeth. Felly mae hawl i fynd am y gol, i fod yn dig. Ie, hi ar y right ar gyfer y cicer rydd. Ond na, mae hi'n rili allweddol i Abertawe. Mae hi'n creu lot, mae hefyd yn sgorio lot fel ni'n gweld o'r stat yna. Mae popeth dda fel arfer i Abertawe yn dod trwy hi. Dach ni fel awr i ochr y cae, Nia Jones yn gwylio hefyd. Beth am y gêm hyd yn hyn, Nia? Ie, dechrau da gan Abertawe. Siona Jenkins, mae'n chwaraewr ifanc gyda lot o potensial, techneg da a just dda nhw ennill yr ail bêl. A fel da ni'n gwybod ar set pieces, mae hynny'n allweddol. Ond Abertawe yn edrych yn beryglus trwy Hosford a Chivers, ond mae Caerdydd wir angen gol rwan, a dwi'n credu mae rhaid nhw defnyddio Daniel Green ar y chwith fan hyn. Lot o lle allan ar gyfer hi, a mae ganddi hi cyflymder gwych. So, mae'r gêm yn agored rwan. Gwych cael Nia, y ddwy Nia, Jones a Davies, gyda Nicky Trauma. Mae'n Harris gyda fi'n y pwynt sylwebu. Mae'n sylwebu yn Saesneg hefyd, Caff Morgan fyna. Mae yna gapiau ryngwladol diri ar hyd y lle. A ni sôn am y botwm coch. If you are watching, English language commentary is available on the red button. Mike Davies and Cath Morgan waiting for you over there. Dwi'n siŵr pan fi'n gweud draw fyna, sy'n gofod maen nhw dan o'n i yn y pwynt sylwebu gyda llaw. Pan fi'n gweud over there, maen nhw fan hyn. Maen nhw lot bellach lawr yn y Nilan fan hyn. Neitha uchel yn y pwynt sylwebu heddi, a mae'n hyfryd bod lan yma. Yr olygfa'n wych, yr hael yn gwenu, a'r cae'n edrych yn wych, beth, yr cyfle i stera. O ran popeth, ddim braf gweld y llwyfan am hwnni, yr merched yn byw ar y teledu, yr hael yn gwenu, mae'r cae yn berffaith hefyd. Siwr bod chi wedi chwarae'r ceiau gwaith na hyn yn blynyddoedd yn ôl, Gwenan. O, yn sicr, fi'n cofio cap gyntaf fi dros Cymru, oedd dim bleid o ras fanna i fod yn oes, oedd dros ymwod. Lle credu, siarad tipyn y Tash Harding yn dros y blynyddoedd am y dyddiau cynnar rhwng y cynrychioli Cymru, yn menthyg hyn, grysau'r dynion, dim byd yn ffitio, dim gymaint o barch, really. Na, a fi actually'n cofio un o'r campiwr gyntaf fi ymarfer Cymru 2019, ac ges i'r rhif 9, so ni'n hapus iawn, fel rhif da, rhif blaenor, a dath y Kitman lan a dweud, ti'n gwybod pwy sydd wedi gwisgo hwn tro diwetha? Yn amlwg dim sy'n gynnau, ond ie, Big John. Big John Hartson. So, o'n i'n hapus iawn i fod yn y kit, ond yn edrych nôl, yn amlwg oedd y kit just bach rhy fawr i fi. Allai credu, allai credu. Wych.
John a Gwenan yn rhan o dîm sgorio wrth gwrs. Gemer Rhyngwladol Cymru. Tipyn yn dod mis nesaf, yn gynnwys. Taith i Wembley. Lloegr yn erbyn Cymru, bydd ni'n fyw yr S4C. Ond gêm ddarbu De Cymru sydd yn ei prawn yma. Abertawe ar y blaen y gol i ddim. Caerdydd yn ceisio dod yn ôl, ond gadarn gan Lisa Owen. Ie, pwysau da gan Caerdydd i roi Abertawe o dan bwysau ennill methiant o'r Pêl nôl mewn safle uwchlan, y safle well iddyn nhw. Atkins yn cystadlu. Yn ennill tir yn ar y bach. 20 munud i mynd. Gol gynnar. Yn gwahanu'r ddau dîm. Caerdydd, wel, mae yna gyrff yn y canol. Ond Abertawe yn gweld y bygythiad. Ac yn syth pan dath y meddiam, yn rhywbeth Chivers yn edrych am y bil. Ie, siomedig fyna o ran y croesiad, achos oedd Caerdydd wedi cael niferoedd dda lan yn y cwrt fyna, ond 2 waith nawr mae'r Pêl wedi mynd bach rhy bell, heibio'r postyn bellach. Mae angen, Charles, maen nhw'n mynd i dod nôl mewn i'r gêm a creu problemau i Abertawe. Fel ni'n gwybod Sion wedi ildio 1 gol tymor diwetha. Mae angen y delivery yna fod yn well. Ydy'r Rafi, bach yn fler ar hyn o bryd. Chi sôn am yr 1 gol. Mis Chwefror ildio nhw'r gol. Mis nhw tan mis Chwefror heb ildio yr 1 gol. Abertawe, chi'n gweld ar y sgrin. Uchaf pwyntiau, pnawn fori. O gemer penwthnos yn uwch gyngrau'r Cymru. 5 munud ar 20 wedi 5, cwpl o gemer i bod pnawn yma yn y gyngrau'r hefyd. Sgiliau hyfryd gan Leic. Ceisio creu syth drwy o ddathi. Ond pwy oedd yno, Katie Hosford. Yn edrych am y cyfle. Mae Abertawe yn gorfod canolbwyntio. Caerdydd yn ceisio ymosod nôl, maen nhw'n mynd deulu yn fler. Mae Abertawe yn cael cyfle arall fan hyn. Oherwydd blerwch Caerdydd. Yn y syth yn ôl Dawi Walsh. Colli ffordd. Gweud y gair bler yn aml ar hyn o bryd, ond fydd Abertawe ddim yn poeni. Ie, pawb yn rithro popeth, nag yn nhw dylan ar hyn o bryd. Just yn lle cymryd y cyffyrddiad, just cymryd amser, cael teimlad mewn. Yn lle maen nhw'n just trio gwneud popeth ar y cyffyrddiad gyntaf, sy'n angen. Gêm gyntaf tymor wrth gwrs, a tymor diwethaf wedi gorffen yn gynnar. Mae'r amgylchiadau'n anodd i bawb ar hyn o bryd. Mae drosedd. Llawer ynddi, Gwenan? Na, dim lot mewn hwnna, i fod yn onest. Fel arfer, mae'r tackles lot waith yna mewn y gemau yma, so oedd hwnna'n dim byd i gymharu. Yn y ffordd drwy rannu'r cyntaf, gol i ddim y pencampwyr Abertawe ar y blaen. Gol gynnar dros ben hefyd, gol gampus gan Siona Jenkins o ardal Abereiron. Caerdydd yn fler eto, nawr mae'n y gyfle i Abertawe. A ti disgwyl lot yn well fan'na gan Fiona Price, sydd newydd arwydd yn nôl i'r clwb o'r Caerdydd arall sy'n chwarae yn y gyngrair Saesneg. Gyngrair just uwch islaw na'r WSL. Mae hi'n chwarae gymaint yn well na hwnna, y cic-rydd yn un siomedig iawn. Yn esbonio'r Caerdydd arall yn y man, mae gyda Lewis yn y gol ar hyn o bryd. Hastings, mae'n ddrwg dy fi, gol geidwad Caerdydd. Gwarchod y bil. Yn dda gan Walsh. Eto, maen nhw ddim yn gallu cadw gafel ar bethau. Mae Abertawe yn ceisio lledu'r chwarae at Chivers. Felly mae clwb Pêl-droed Caerdydd, ond mae yna dîm arall Caerdydd, fel chi sôn sy'n chwarae yn Lloegr. Ac ar lefel uwch? Ydyn, ie, lefel lot yn uwch mewn ffordd. Maen nhw'n clwb ble, wel, nes i chwarae fyna, mae'r chwaraewyr fel Sophie Ingle, Jess Fishlock, twyd y chwaraewyr enfawr yma, maen nhw hefyd i mynd trwy'r clwb. So clwb sydd i redeg ei hun. Mae hyd yn oed nawr maen nhw dal yn talu i chwarae, dal yn talu am kit. Ble fan hyn yn amlwg mae'r Caerdydd yma yn cael y cefnogaeth o'r clwb y dynion. So mae hanes a traddodiad clwb Caerdydd arall yn enfawr, ond mae llwyth ohono ni yn y gêm merched gyda gymaint i ddiolch i Michelle Adams a Karen Jones nath creu a sefydlu'r clwb. Clywch, Abertawe yn bygwth. Chivers, postyn bella. Cyrff yn codi. Eto, methu cael y cyffyrddiad ola holl bwysig ac Abertawe. Gofod am ddiffyn, Lisa Owen. Mynd am yn ôl. Mae sgiliau hyfryd a oedd fan rhoi Cheryl Foster yn penderfynu mi oedd na drosedd fan yna. Y dacl yn hwyr bod Caerdydd di ysgoi y dacl. Do, nath i neidio mewn fan'na i fod yn onest. A dwi actually nabod Alicia nes i chwarae gyda hi yn prifysgol a mae yn hoffi'r tackle i gweud y lleiaf.
So mae angen i bod yn ofalus fan'na, achos dath hi off y llawr. Ie, dath hi off y llawr fan'na, jyst angen bod yn ofalus. O na, wael, chi'n gweld eto, mae'n lot gwaith. Ie, dyddiau yma, y ffordd mae'r pobl yn cael ei difarnu, so 5 mlynedd yn ôl, o 10 mlynedd yn ôl falle, oedd hwnna'n tacl da fel bys y pawb yn gweud, ond nawr, mae'n chi bod yn ofalus unwaith chi'n dod off yr awyr. Dwi'n siŵr os ydy'n dacl dda 10 mlynedd ôl, i fod yn onest. Mae'n nyrs hefyd. Dwi'n ofri tipyn mwy gofalus. Capten Abertawe, Elisha Pau. Yn ysbyty Treforys. Abertawe sy'n clirio. Pan chi'n meddwl, ni'n canolbwyntio ar yr un elfen o fod y pobl, ni'n gweld o'r y cae yn clywed am gymaint sy'n fod yn digwydd dros y misoedd diwetha. Ie, dyma pwysigrwydd i'r merched yma, jyst cael y cyfle a'r llwyfan yma. Mae'n mor bwysig bod ni yn gweld proffiliau nhw a storiau nhw tu nôl hefyd. Maen nhw ddim yn ffodus i cael y cyfleoedd gyda'r rai sydd yn proffesiynol. Mae rai nhw dal mynd i waith, mae angen nhw ymarfer cyn gwaith, mynd i gwaith fel ni gweld gyda Elisha Pau fel nyrs a'n amlwg wedi dal yn mynd trwy cyfnod anodd iawn yn y gwaith, a wedyn ymarfer ar ôl. Mae'n bwysig bod y merched yma, mae storiau nhw'n cael eu clywed, a mae fel wedyn ni y llwyfan yna iddyn nhw, achos maen nhw wir modelau rôl. So fel mae rhywun fel Elisha Pau yn nyrs, mae hwnna'n swydd mor bwysig, a wedyn hefyd fan hyn nawr fel capten a rhywun sydd wedi chwarae dros 400 o weithiau i'w clwb. Mae hwnna'n rhywbeth arbennig. Dwi'n dweud bod y dacl arbennig na wedi brifo i ryw ychydig fyd, yr ymdrech. Ydy yn dacl wyllt, Blair eto gan Caerdydd. A chi'n synwyr, ond mae yna gyfle i Abertawe fan hyn, achos dwi'n Caerdydd ddim cweit ar ei gêm. Mae ambell i gamgymeriad. Chi'n synhwyro, mae yna gyfle am ail llawio, dwi'n credu. Cheryl Foster wedi gweld hynny. Lake yn llawio. A'r gymdeithas, yn ei siarad y pobl o gymdeithas, o ran y lefel yma, maen nhw'n cyfaddau. Bydd y gyngor yma byth yn broffesiynol, ond mae'n dal cyfle iddo fe fod yn lwyfan i'r chwaraewyr, ond hefyd i'r hyfforddwyr sy'n dod drwodd. Mae yna grantiau ar gael i ddatblygu hyfforddwyr. Hyd yn oed i bawb, i'r ffisios i bopeth, mae yna gyfleoedd yma. Oes, yn sicr, a mae yna ail strwythuro mynd i fod hefyd yn y flynyddoedd nesaf, ble maen nhw moyn dod â just fwy o eto llwyfan, ond fwy o proffesiynoldeb at y gêm, fel wedys i gyda'r ffisios a popeth o gwmpas y gêm, achos chi'n edrych ar y meiciau, mae yna fel 3-4 aelod o staff, o chi'n edrych ar y merched sy'n chwarae'n ryngwladol, mae yna 10 aelod o staff o gwmpas hi. Ond fel welyn ni, a chi wedi gweud cwbl o weithiau'n barod, faint o'r merched ifanc yma sydd wedi cynrychioli Cymru ar lefelau arall. Mae ni yn gwlad bach, so mae angen bod nhw'n cael y cyfleoedd i llwyddo. A mae hwnna'n digwydd nawr, diolch beth, gyda'r strwythuro yma. Sgiliau campus yng nghanol y cae yn rhyddhau Daniel Green. Green yn colli'r ffordd. Mae Ellie Lake yn ôl na. Mae Ellie Lake sy'n bod yn gyson dros ben. Mi oedd na symudiad hyfryd gan Underdown yng nghanol y cae i Caerdydd. Yn troi i ffwrdd o dacl ac yn pasio allan cyn i'r cyfan fynd ar goll. Ond fflach bach o bwysigrwydd canol cae Caerdydd. Dacl hwyl arall. A dyma'r sgil yng nghanol y cae. Ond y bas hefyd yn gywir. Ond y dacl yn hwyr eto. Ie, ni'n gallu gweld pan mae cyfforddus yw hi hefyd ar y ddau troed sydd yn sgil bwysig. Jyst angen Caerdydd bod yn ofalus fan hyn gyda Chloe Chivers yn chos gymaint o problemau i Cerys Pinchel. A mae'n cael corffi yn y ffordd anghywir weithiau. Mae ddim yn gweld Chivers yn ei rediad tu nôl iddi. Mae'n y gap enfawr hefyd rhwngtho hi a'r capten Siobhan Walsh. Mae Chivers gyda'r opsiynau o fynd tu nôl hi, neu hefyd wneud y rediad tu fewn ac wedyn tu nôl Walsh. So mae angen falle just profiad deulu a Walsh i tynnu hi ar draws tyfu bach a lleihau o bylchau yna. Ie, Chloe Chivers wedi bod yn amlwg dros ben yn barod. Dal ond yn 11. Ceisio achosi problemau fan hyn i Abertawe, pencampwyr uwch gyngor Merched Cymru, a mae Caerdydd yn ymosod gwell gan Caerdydd. Yr ergyd yn wyllt yn y pen draw, ond tipyn gwell o ran y symudiad. Ie, oedd wedi cwmpo iddi hi neis fan'na, meddwl falle os oedd hi'n mynd i gyrru'r pêl fel nath, i jyst angen iddi cael corffi dros y bêl, ond ni yn personol meddwl cyfle fan'na. Oedd Diana Lewis just off llinell hi fan'na, gallu wedi wneud rhyw fath o dig bach Daniel Broadhurst.
Caerdydd yn clirio. Ie, ni wedi gweld Broadhurst a Underdown yn y munud y diwetha. Creu argraff. Broadhurst yn un o ffrindiau gorau capten Cymru, Sophie Ingo. Daethon nhw trwy y tîm ieuenctid Caerdydd arall gyda'i gilydd. A Sophie Ingo, cant y gapiau wrth gwrs, o'n i'n gwylio chi'n sylwebu nos o'r blaen. Fi'n gwybod bod Cymru wedi colli yn Norwy, ond un i ddim. Ynghyd estyn y grŵp, mae'n beth da mewn ffordd bod ni'n siomedig bod wedi colli yn Norwy. A mae hwnna'n dangos pa mor bell ni wedi dod, fi'n credu, yn personol. Yn dangos bod bod ni dal yn gwlad bach i cymryd cewri y byd fel Norwy mor agos yn dangos popeth. A'r ffaith bod y tîm yn siomedig ar ôl hynny hefyd. Welwch chi'r meddiant fan yna. Wedi'i rannu lawr y canol. Abertawe lawr yr ochr. A Chivers sydd yn y canol. Yn allan Darth Hastings, gynt o'r fenni i Caerdydd. Dyn nhw'n gwastraffu amser. Allan â nhw, Daniel Green eto. Ond ffigio. Y pas yn dwy llodrus gan Underdown. Edrych yn mynd ffordd arall. Cadiad o'r cefn, Stacey John Davies. Yr gwallt byr gole yn ôl yna. Roedd da gan mae'n siŵr bod amddiffyn yn hoffi gweld yr ymdrech gan yr ymosod. Mae'r tîm i gyd yn gweithio'n galed fan hyn. Ie, mae hwnna'n rili bwysig. Pan ti'n gweld rhywun o flaen ti yn gweithio mor galed i cael pobl lawr yn rhoi tacos mewn, mae fe'n ysbrydoli chi hefyd. Dwi'n gwneud roch yn well, ond sy'n ni tipyn bach gyda'r meddiant, ond ni'n meddwl bod Abertawe wedi cael bach fwy, ond gan gweud hwnna, pan maen nhw wedi cael y meddiant, nhw wedi edrych gymaint fwy yn y ddawol a yn fwy bygythiol i fod yn hollol ond, so Caerdydd ar hyn o bryd yn ffeindio fe'n anodd i torri lawr. O, mae yna gyfle nawr yn bendant, Stacey John Davies yn agosau. Mae'n mynd i ergydio, mynd amdani, mor agos. Oedd hi bron yn ddwy, ond chi'n gwybod, unig peth oedd hi'n meddwl i fyna, oedd hi'n mynd am y gol ac oedd hi mor agos. Ie, oedd hi'n really direct fyna, cymryd ymlaen am ddiffyn, troi e wedyn ar ei coes dde, ar coes grif hi, a ymdrech arbennig, ond yn anffodus i hi, just cweit moddfedi yr ochr anghywir. Dwi'n weld yr ymdrech nawr, dyma hi eto Gwenan. O'n i'n meddwl am reiddiol, gallu hi wedi cymryd e bach yn bellach ymlaen, oedd digon o waglau gyda hi, ond ti'n gallu taro'r bêl fel hwnna, o pam ddim, ond ie, oedd Charlotte Hastings gyda dim gobaith yn y gol na gyda hi. Gynt y glwb Castell Newydd Emlyn. Gyda sylwebydd botwm coch Mike Davies wrth i fodd o'r ffaith yna. Dyna'n bach ymlaen gan Caerdydd. Atkins eto. Ceisio chosi problemau. Chwaraewr y lawr yr adael gleision ar hyn o bryd. Dyma anaf bach ewe, dim problem. Ni'n gweld unwaith eto, mae'n rhwythro. Lisa Owen, cefn o'r de Caerdydd, neu chwan ar dde. Mae'n ddim yn ofni yn mewn y dacl. Mewn y dacl hwyr, dwi'n credu. A mae'n effeithio hynny y dacl yn achosi problemau. Kelly Adams sy'n arwain yr ymosod fan hyn yn cyfuno gyda John Davies. Adams yn ôl. Digon o Chris Gwyn yn ymuno yr ymosod. Unwaith eto, Lisa Owen sy'n ei chanol hi. Mae'n mwynhau taclo Lisa Owen. Ydy gyda Abertawe yn 1-6, felly mae'n na pam mae'n mwynhau taclo Abertawe. Ie, bach o teimladau galed mewn yna. Ymdrech gan Abertawe unwaith eto. Tia Richardson yn ceisio ymuno yr ymosod, mae wedi ennill cic rydd. Credu bod profiad Abertawe hefyd yn torri trwyddo. Dwi'n ni gweld pethau fel Adams yn redig trwyddo, eto jyst ddim yn fforsio'r chwarae fel ni wedi gweld lot o chwaraewyr Caerdydd yn neud. Dwi'n jyst yn hwyro eto, dim digon o cymorth o cefnogaeth gyda hi ac yn troi nôl dod o chwaraewyr arall mewn i'r gêm. Jenkins dros y gic rydd, sgoriwr y gol gynnar. Ac am gol o ddi, y gol yn well na'r ymdrech o'r gic rydd. Ni wedi clywed gan Nia Jones, dylch ni glywed gan Nia Davies wrth ochr y cae hefyd. Nia, dechrau gwych i Abertawe yn y gêm yma. Fe newch chi o ymateb Caerdydd ar gêm yn gyffredinol? Ie, mae Abertawe yn cael mwy o meddiant i sydd i gweld o, anyway. Ond ie, oedd hi'n agos Stacey John Davies bron yn neud i'n ddwy.
So maen nhw'n beryglus, a dwi'n meddwl mae Caerdydd yn cael un anodd i dod allan o'i hanner nhw, i fod yn onest. So maen nhw angen trio cael allan o'r hanner nhw a wneud rhywbeth yn hanner amser, dwi'n meddwl, i cael bach mwy o llwyddiant yn y gêm yma. Nia, diolch yn fawr iawn. Nia Davies, oedd gyda clwb Abertawe am gyfnod, wrth gwrs, y ferch gyntaf i gael rôl hyfforddi gyda clwb oedd yn uwch gyngor Lloegr ar y pryd. Bellach gyda Pen y Bont. A ddim yn brawn gwych i Ben y Bont o'n uwch gyngor Cymru yn y dynion, colli'n efo y bala o 5-1. Ond y bala yn ein y wych ar un o bryd. Caerdydd, chydig o'r bêl, dyn nhw'n methu creu llawer Atkins eto. Hi sy'n rôl mam o'n i arwen yr ymosod, dwi ddim jyst yn gallu bod yn effeithiol ar un o bryd. Na, ond hefyd fel profiad a disgyblaeth am ddiffyn Abertawe. O'n i'n gallu gweld pan nhw'n cynhesu, actually, oedd Colin Staples yn gwneud lot o waith. Wel, ychydig o ddryswch, maen nhw'n mynd i ildio, dos bosib, mae Caerdydd wedi methu. Lewis yn y gôl a'r camgymeriad, y dacl yn dod mewn yn hwyr. Mae yna anaf, dwi'n teimlo, Green yn cerdded i mewn, ond mae yna dacl hwyr di effeithio pethau. Nawn ni weld hwnna unwaith eto, o'n i'n weld os bosib bod yna gôl fan hyn. Dyma ddim wedi digwydd, dyma'r digwyddiad unwaith eto, bas mor esgeulus. Oedd hi jyst, ddim yn siŵr pwy oedd hi'n trio pasio i fan'na, jyst cam dealltwyd, cam cyfathrebiad rhwng nhw fan'na. Ond o'ch chi gallu gweld, oedd y Pêl yn step o dan traed hi, ond wedyn jyst cer gyda coes chwith ti. Walsh. Mae'n trio fflicio fe fan'na, jyst cer gyda coes chwith ti yn lle, trio stori fe nôl at coes dde. Mae'n rhaid i bod yn cyfforddus, yn wedi fel blaenau o flaen gol, mae'n rhaid bod chi gallu jyst symud agor allan a cael ergyd gyda'r ddau troed a... fydd hi ddim moyn gweld hwnna eto. Mae'n hyn lle Jenkins yn llethro mewn hefyd. Ar ei phenblwydd hefyd, Catherine Walsh. Ni'n sôn cyn y gêm, mae ei chwaer yn efaill Siobhan Walsh yng nghanol amddiffyn. A ni'n sôn, mae dim ond un gol nath Abertawe ildio tymor diwetha. Nes nhw'n ildio honna tan mis Chwefror. Dwi dal ddim yn siŵr sut nes nhw ddim ildio yn hanner cynta'r gêm gyntaf tymor yma. Ac os oedd angen atgoffa nhw, bod angen canolbwyntio, mae hynna'n mynd i helpu. Ac o'n ni yng nghanol, jyst yn clodfori nhw am y ffordd nhw'n gweithio ar strwythur a disgyblaeth siap amddiffynol yn y cynhesiad hefyd. O'n i ar fi'n dweud, a fi falch nes i ddim, bod y golgeidfa wedi gwneud dim byd, bod Dian Lewis yn cerdded, dwi'n wedi torri chwys, allwn ni weld pan bod i ddim wedi ildio. A ni bron ildio, ond dyna ni, maen nhw'n ceisio taro nôl, os maen nhw'n daro nôl fan hyn, bydd un o'n mwy creulon o ran Caerdydd, sydd wedi methu cyfle eiraidd. Owen, dan bwysau. Na fe, maen nhw wedi gweld bod nhw'n gallu achosi problemau, hyd yn oed os mae camgymeriad gan Abertawe oedd e. Os na chi'n pwyso, does neb yn mynd i wneud camgymeriad, yr oed chi achosi problemau weithiau. Na'n union, a pan mae'r sgôr ond yn 1-dim, so ydych chi beth yn gwybod beth gall digwydd fel welwn ni fan'na. Trosedd, chic rydd, 7 munud i fynd yn yr hanner cyntaf, Abertawe'n parhau bod ar y blaen. O gol i ddim, gol gynnar gan Sean Jenkins, er chwan i weld honna eto hanner amser. Sy'n ni'n ergyd Gampus, Caerdydd yn drydydd tymor diwetha. Abertawe yn bencampwyr. Am bod nhw'n chwarae yng Nghyngred y pencampwyr cyn bo hir, profiad gwerthfawr dros ben i'r clybiau. A fel maen nhw'n sôn gyda'r dynion yn uwch gyngor Cymru, ni'n gweld y gyngor yn datblygu, y dymuniad nesaf gweld y canlyniadau yn Ewrop yn datblygu. Mae'r un stori, dynion, mercher, pa bynnag lefel i chi arni. Chi jyst eisiau gweld datblygiad yn y gêm. Ie, llwyddiant yn amlwg. Wel, ni llwyddiant. Met Caerdydd cwbl o flynyddoedd yn ôl, nathon nhw ennill cwbl o gemau, ond yn anffodus yn colli trwy goal difference i'n credu. So, mae'r gêm yn datblygu yn y wlad o ran dynion, o'r cyngor yn datblygu yn y wlad o ran y dynion a'r merched, ond fel wedys ti, so ni moyn parhau i codi'r safon, ond mae cael y platfform fel hwn a'r ail strwythuro yn mynd i helpu i wneud hynna. Ydyn ni'n farus dros ben, mwy o lwyddiant. Mae Abertawe'n farus, mae'n i taro'r bar eto. Ansicrwydd yn y gol. Yr hael falle yn ffactor yn Hosford eto sy'n mentro. Nawr fi deall pam nath i mentro y tro diwetha nes i roi bach o stick i fi. Ymdrech dda, tro golgeidwad falle gyda'r hael mewn llygau ti yn stryglo i tracio'r bêl falle fan'na.
Mae'n anodd I chi weld o adre o bosib, ond mae'r haul yn syth lawr llyged gôl-geidwad Caerdydd, Charlotte Hastings. Dim bod e'n esgus, ond falle bod e'n ffactor yn yr ansicrwydd. A dyma hi eto, mae yn hoffi mentro o bellter. Ie, ymdrech ar drefn. Ti'n gallu gweld hefyd pam bod hi wedi sgorio gymaint o goliau blwyddyn diwetha. Os chi ddim yn seithi, chi byth yn mynd I sgorio. So mae'n un o'r reina sydd yn amlwg yn hoffi cymryd y cyfle fel o'n ni. A fel mae nifer fawr o ymwysodwyr a blaenwyr yn neud. Weithiau yn bach mwy hunanol, ond fel wedi, os ti ddim yn seithi, ti byth yn sgorio. So. I ddwy'n un o ddywediadau Malcolm Allen. Os na brynwch chi docyn, newch chi ddim ennill y raffl. Yna fwy o'r ein I dyfu. O, allai dychmygu yna. Mae'n joio diffiniad. 5 munud I fynd, hanner cynta, Abertawe ar y blaen y gol I ddim. Y pencampwyr, a mae'r gic rydd eto. Wel, dim yr hael oedd y brwgram, jyst yr ymdrech a chwyrdeb yr ergyd oedd yn poeni'r gôl-geidwad. Pan chi'n gweld I, allai ddechrau, chi'n sefyll yn y gol yn cysydyn, mae'r Pêl yn dod. A mae'n dechrau disgyn, mae'n dipio, chi'n gwybod, problemau fan hyn. Ie, weithio ni gweld, maen nhw'n gwisgo capiau nag yn nhw, jyst I helpu hunan fan o ran, os maen nhw'n gallu gweld, ond mae wedi mynd yn erbyn gwisgo un o'r reina, falle yn ffodus iddi hi. Oedd y traws wedi achub hi. Dian Lewis, gôl-geidwad Abertawe, allan o'r cefn. Hosford, yr holl ffordd yn ôl. Fydd Abertawe ddigon hapus da'r perfformiad a'r sgôr, wel, falle. Hapus da'r perfformiad, a fydden nhw'n hapus mae dim ond gol I ddim, achos dim cwestiwn pa gôl-geidwad sydd wedi bod mwy prysur. Ie, yn bendant, ond ar ôl y cyfle ar gwall yna, fydden nhw yn sicr yn hapus. Pwynt da iawn, Gwennan. Ie, maen nhw, dwi'n meddwl Caerdydd yn pwyso'n dda iawn, maen nhw'n rhoi canol cae am ddiffynwyr Abertawe o dan lot o wasgedd, ond wedyn beth sy'n digwydd, maen nhw'n dilyn y chwaraewyr mewn, maen nhw'n dilyn y Pêl mewn at y chwarae fyna, a wedyn yn wedig yn y cefnwyr, mae'n gymaint o lle mewn tu nôl nhw. Wedi gweld nifer o weithiau yn y hanner cyntaf yma, mae Abertawe yn edrych fel ni'n gweld fan hyn nawr, am y Pêl hir dros y top wedyn. Chivers, cyfle I Abertawe, am ddiffynwyr yn ôl, mae Cheryl Foster yn edrych ar hon, cic rydd fydd I. Os na Gerdyn yn dilyn, dwi'n credu. No, mae Caerdydd yn stryglo I... Maen nhw'n stryglo I amddiffyn yn erbyn Wel, dim lot yn hwnna I fod yn oes. Dda, gaffi'r Pêl, ond mi oedd na rwystro hefyd. Dwi'n chi gweld pan bod y penderfyniad wedi rhoi. Chi'n gweld yr ongl yna, mae'r coesau dod ar draws. Chivers lawr. Ond o well yn dydi, ond mae angen nhw stopio hynna yn yr ail hanner, achos gymaint o weithiau. Mae'r Pêl uniongyrchol, direct ball hynna, trwy y cefn i'r ddau asgellwyr, falle Chivers fwy na Hosford, wedi achosi gymaint o problemau iddyn nhw. Mae'n angen nhw jyst sicrhau bod nhw'n dropio nôl yn ychydig, a hefyd yn mynd yn fwy cil. Mae gymaint o gapiau rhwng y cefnwyr a'r amddiffynwyr canol, a mae fe'n fel wedi achosi lot o problemau sydd maen nhw'n gallu sortio'n hawdd. Dim ond un person sy'n mentro fan hyn, Chloe Chivers dros y Pêl. Hastings yn y gol. Mae'n frwydr o ran Hastings. A Chivers yn isel. Mae'n tarodd i'n bert, ond jyst y cywirdeb. Ie, fi ddim yn siŵr fan os ydy actually ergyd ar targed, neu achos o lle ble nath blaenwyr Abertawe dechrau os oedd e actually yn croesiad, achos mae fe'n, mae hwnna fel yn y corridor ansicrwydd fel bysau Marks a OTJ yn galw e. Dwi ddim hyn o'r yma, ni sôn mwy amdano fe. Pan mae fe yma, Mr Malcolm Allen. Munud y hanner sydd I fynd cyn yr egwyl fan hyn. A'r chwaraeon yn parhau ar S4C penwythnos nesaf. Y Giro d'Italia. Cyffro. Yn y Cymro Geraint Thomas. Abertawe a Hosford yn herio. Gwaith da, gwych gan Hosford. Chivers! Yn ei tharoi. Dal yno i'r elyrch. Ergyd o bell am unwaith. Ddim yn bygwth. Ie, gwaith da unwaith eto gan Hosford. A chwarae ddau sy'n hwyro I tynnu'r Pêl yn ôl ble oedd digon o wagle. A fel ni wedi gweld gyda Chivers yn barod, mae ddi'n gyfforddus iawn I fynd ar y ddau troed. A nath hi ddim oedi fan'na, oedd hi'n syth mewn a troedd e on amddiffyn ddau blocio'r shot. Abertawe yn pwyso wrth ni gyda diwedd yr hanner cynta. Dwi'n weld faint fydd yn cael ei ychwanegu.
ar ddiwedd y 3 chwarter awr os amser i unrhyw un greu argraff cyn i ni glywed y chwifan ôl ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Bydd y ddau dîm yn ddigon bodlon gyda'r sgôr. Abertawe wedi creu digon o gyfleoedd, ond fel oedd Gwenan yn sôn, y cyfle enfawr na ddath i Caerdydd. Bydd Abertawe yn ddiolchgar bod hwnna ddim wedi mynd mewn. Mae yna gyfle, Hosford, Chivers yn y canol, problemau i Caerdydd. Mae Hosford yn gallu creu, mae wedi achosi problemau trwy gydol yr hanner cyntaf. Caerdydd yn dal i tir. Caerdydd yn trio'r nutmeg bach fan'na, mae dwi heb dod off, ond mae'n ennill cic cornel sydd un o'n well. A fi'n edrych am y cyfle, Katie Hosford, chwaraewr y flwyddyn o ran Abertawe tymor diwetha. Fe ddechreuon ni gyda gic gornel a Jenkins yn sgorio. A fyddwn ni'n gorffen yr hanner yn yr un modd. Hosford o draws, Jenkins i mewn. A mae yna drosedd ac achubiaeth i Caerdydd. Dau o'i chwaraewyr yn teimlo'r boen ar ddiwedd yr hanner cynta sydd wedi mynd o blaid Abertawe. Dim amheuaeth am hynny. Gôl gynnar Shauna Jenkins ac am gôl oedd hi. Foli felys i roi'r pencampwyr ar y blaen. Y pencampwyr sy'n mwynhau. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl i gael yr holl ddadansoddi gyda Nicky John. Abertawe ar y blaen, y gôl i ddim.
croeso yn ôl I Stadiwm Lecwydd yma yng Nghaerdydd, lle mae Abertawe ar y blaen o gol I ddim. Diolch I gol gynnar iawn gen Shauna Jenkins. Stacey John Davies yn taro'r postyn a Caerdydd hefyd yn methu cyfle euraidd I ddod yn ôl ac yn ioni'r sgôr. Ond ar hyn o bryd mae'n parhau Caerdydd dim, Abertawe 1. A Nia, doedd ddim rhaid I ni aros yn hir iawn cyn gweld y gol agoriadol na, nag oedd? Na, am dechrau'r gêm. O fewn 2 neu 3 funud o'r dechrau, y gol yn dod o'r kick cornel. Flick ar y pen ac am foli gen Shauna Jenkins fanna. Sgan y gol geidwad ddim gobeithio fo hwnna I fod yn onest. Ond Nia, doedd ti ddim yn siŵr os oedd na drosodd yna, nag oedd? Jyst yn edrych ar, dwi'n meddwl mae Catherine Walsh yn ennill y penia. Dwi'n yn siŵr os mae Tia Richardson jyst dod yn fewn ychydig bach yn hwyr gyda penelyn hi, ond mae Cheryl Foster lot well yn dyfarnu nag ydw I. So, foli ar dderchog gan Shauna Jenkins. Wedyn mae'r pren wedi bod yn syrenu hefyd achos Abertawe yn taro'r pren nid unwaith ond ddwywaith rhwng Stacey John Davies a wedyn Katie Hosworth nes mlaen hefyd. John Davies yn edrych yn siarp iawn, prif sgoriwr Abertawe a'r gyngrair blwyddyn diwethaf. Just ergyd o pell. Dwi'n yn siŵr os mae'r hael yn llygaid y gol geidwad, ond mae'n rhaid i'r amddiffynwyr Caerdydd just closio hi lawr lot mwy gynnar a Hosworth hefyd ar y chwith. Mae hi'n chwaraewydd beryglus, chwaraewyr y flwyddyn iddyn nhw blwyddyn diwethaf a da chi gallu gweld mae hyder nhw I fyny a maen nhw'n mynd I yn ergyd o pobman. Yn sicr mae'r pencampwyr yn bygwth, ond Nia, roedd na gyfle enfawr wedyn I Gaerdydd lawr y pen arall I unioni'r sgôr. Mor agos a mor anffodus hefyd. Ar ôl y pêl cicio'r traws hefyd, so mae hwn yn cyfle da iawn I Caerdydd. Wel, y mistake gen y amddiffynwr Swansea, ond wedyn, dwi'n yn siŵr pam mae Catherine Walsh ddim yn trio greu droed chwith I fod yn onest. Yna beth dwi'n meddwl ddyle di digwydd, ond nath I trio cymryd ar ei chwith ac nath Shauna dod yn ôl a amddiffyn o dda fanna. Y mateb y ddwy ohonych chi oedd fydd I ddim eisiau gweld hynny eto. Rwan, da ni wedi bod yn trafod gydol y plawn am yr ail strwythur ar weledigaeth newydd. Gadewch I ni glywed chydig yn fwy am hynny rwan. Lowri Roberts o'r Gymdeithas Pêl-droed sy'n cadw cwmni I Sioned Dafydd. Wel, Lowri, ti un o'r bobl sydd wedi bod yn gweithio'n galed iawn I hybu gêm y merched yng Nghymru. Ydy heddi'n teimlo fel penod newydd, penod cyffroes iawn i'r gêm yng Nghymru? Yndi, yn wir. A mae sgorio wedi rhoi platfform rwan I gêm y merched, i'r ddau tîm yma heddiw. A mae'n gwych I weld y merched yn codi'r achlysur, ti'n gwybod? Ond mae yna bobl wedi bod yn gweithio'n galed iawn yn yr FAW hyn, ond hefyd yn y clybiau. A mae o jyst yn anhygol I weld bod ni wedi gallu dod ar cyngrair yn ôl mewn ffordd mor proffesiynol. A fi'n credu teg yw dweud dyw pethau ddim yn mynd I ddigwydd yn gyflym, dyw pethau ddim yn mynd I ddigwydd dros nos, ond mae'r gyngrair yn gweithio'n hynod y galed a mae strwythur pendant gyda ble chi moyn i'r gêm fynd yn y dyfodol. Obviously, dyn ni mewn fath o'r transitional season lenni anyway, achos mae'r newidiadau mawr yn dod fewn yn 21-22, so mae'r clybiau yn paratoi yn barod I roi fewn applications nhw rwan i'r strwythur newydd, a dyn ni just yn gobeithio gweld lot fwy o'r clybiau mawr yn eisiau dod i'r bwrdd hefo cefnogaeth o'r prif clwb, directors o'r tîmau dynion yn gweld mae yna real appetite i'r women's game allan yna rwan. Diolch Lowri, droi ar ail hynner. Diolch. Ond difyr clywed sylwadau Lowri Roberts yn fanna ar ymgais I sicrhau bod na lwyfan I ferched yn ei harddegau I barhau yn y gêm. Mae'n gwych cael pobl fel Lowri yn gweithio'r cymdeithas yn wir yn benderfynol o tyfu'r gêm menywod. A os mae'r criteria yn ei le wan, a mae jyst yn sicrhau bod safonau oddi ar y cae yn uchel, a gobeithio gyda llwyfan fel hyn a teledu a sgorio ag ati, os mae mwy o pobl yn weld y gêm yn cael ei ysbrydoli, bydd y gêm yn tyfu a felly bydd safonau ar y cae yn tyfu hefyd. Yn sicr, a Nia, o dy brofiad di yn hyfforddi ac yn gweithio fewn academia ac yn y blaen, pa fath o wahaniaeth mae weledigaeth fel hyn yn gallu wneud? Mae hyn yn mawr. Mae ferched yn y lleol yng Nghymru I gyd. Falle'n gwybod ferched sydd ar y teledu heddiw. So mae'n role models mawr i'r ferched ifanc I cario ymlaen. Mae yna rhywbeth yn mynd I digwydd sy'n mynd I cario ymlaen datblygu yng Nghymru.
fel mae'r FAW yn gwneud gwaith arbennig gyda trio cael mwy o ferched i chwarae pêl-droed fel gyda'r prosiects fel Hydl a stuff fel yna, i cael ferched o 5 mlwydd oed i caru pêl-droed ac gobeithio wneith o cael mwy o ferched a mwy o achlysur fel hyn. Ie, yn sicr, ni ansydyn iawn nôl at pnawn yma yn yr ystafelloedd newid na wan. Be fydd y neges gen y naill reolwr a llall yw ti yma? Dwi'n meddwl mae Caerdydd yn ffodus bod e ond yn un dim, ond fel da ni'n gallu weld, un eiliad bod Abertawe ddim yn canolbwyntio, a maen nhw yn hoffi adeiladu o'r cefn. Mae yna siawns. Mae rhaid i Caerdydd ddo ffeindio chwaraewyr profiadol fel Zoe Atkins, y striker nhw. Mae yna siawnsys iddyn nhw, ond mae gan Abertawe pobl ar y fainc hefyd sy'n gallu dod ymlaen a ychwanegu cyflymder a siawnsys hefyd. So, gobeithio am ail hanner gystadleuol. Ie, yn sicr, diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy. Egwyl fer sy'n nesaf gyda ni rwan, ond cofiwch chi ddod yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Caerdydd ac Abertawe mewn cwpl o funudau.
croeso nôl at ni I Stadiwm Lecwydd yn yr Heulwen lle mae'n parhau ar hyn o bryd Caerdydd dim, Abertawe'r pencampwyr 1. Cofiwch amdano ni nos y fory fydd uchafbwyntio'r penwythnos yn uwch gyngrair Cymru a'r sgorio am 5 munud ar 20:05. Ac yna, wythnos i ddydd Iau, Hydref yr 8fed, mi fydd gêm Lloegr a Chymru. Y gêm gyfeillgar honno yn fyw ar S4C am 7:07. Ond fan hyn, mae'r tîmau bellach wedi camu ar y maes yn barod ar gyfer yr ail hanner. Mae'n bryd I ni groesi nôl at yn tîm sylwebu ni, Gwenan Harris a Dylan Ebenezer. Diolch, Nicky. Mae yna eilyddio o ran Caerdydd. Yn dod i'r cae, mae Katie Jeremiah. Ac hyn yn arwydd o'r problemau mae'r clwb wedi cael o ran anafiadau, achos Katie Jeremiah, 19 gol tymor diwethaf, mae'n 18 gêm chwaraewr y tymor. Bydde hi'n dechrau fel arfer, ond mae angen ni ar y tîm, oedd y rheolwr yn gweithio cyn y gêm I yn Derbyshire. Am felly anaf, cwpl o chwaraewyr, 3 o ddyn, 2 o ddyn gyda'r faint gyda'r anafiadau, felly Katie Jeremiah yn dod i'r cae, dych chi'n os yw hi'n gallu gwneud gwahaniaeth. Yn aros I Gerald Foster. Gymryd I lle, mae'n chwerthin am rhywbeth. Dwi'n syniad beth, fi'n credu yn y fan, mae ddim quite yn y safle eisiau bod ar gyfer y gic gynta. Ond am ddechrau i'r hanner cynta, Abertawe mynd ar y blaen. Siôn Jenkins o'r gol hyfryd, foli arbennig. Mae Caerdydd angen taro nôl. Mae wedi cael cyfle yn yr hanner cynta, cyfle eiraidd. Ond Abertawe sydd wedi rheoli, mae dim ond 1 gol sydd yn Gwenan Harris sy'n cadw cwmni I fi, cyn ymysodwr Cymru. Dal I fwynhau'r Heulwen. Dewch I weld be fydd Caerdydd yn gallu cynnig Gwenan yna, a Jeremiah mynd I fod yn amlwg. Ydy, wel, wnaethon ni wneud y gêm ar wedo yn y Cwpan Cymru yn y rownd derfynol, ac oedd hi'n arbennig o dda yn y gêm hwnna. Nath I symud, fi'n credu sydd ar ôl yna I Caerdydd, a fel ni wedi clywed, hi oedd prif sgolwyr Caerdydd tymor diwetha. Mae'n gyflym iawn, mae'n trwythlodus iawn. A fi'n credu mae angen jyst bach fwy o profiad hi hefyd, fydd hwnna'n amlwg. Zoe Atkins nath adael, oedd hefyd yn yr ymosod. Fe gen I weld os ni wedi newid I patrwm. Ond fel ni'n sôn, gol I ddim ar yr egwyl. Caerdydd I gwrthio chwaraewyr I fyny, pawb fwy na lai, yn hanner Abertawe. Yr cae ar hyn o bryd yn Abertawe yn rhangipio. Ddim quite yn gallu manteisio, ond Rhea Hughes yn effro ar ddechrau'r ail hanner yma. A cyffyrddiad cynta Jeremiah. Dim problem I amddiffyn Abertawe. Rhediad cryf o'r cefn Gyndeili. Jeremiah yn amlwg, dwi wedi enwydd I cwpl o weithiau yn barod, felly mae'n edrych am y bil trwy'r amser. Ydy edrych fel bod hi'n mynd I gweithio off Walsh wedyn, a mae Walsh I chwarae'n dda, ar wahân i'r mis yna. Mae hi actually wedi dal y bil lan yn dda iawn, a gobeithio nawr mae gyda hi rhywun arall sy'n gallu chwarae off y peli yna. Wedyn mae Walsh yn rhoi fwy o llwyfan I dod o'r chwaraewyr arall mewn, a fydd hwnna'n amlwg achos mae Jeremiah yn gallu chwarae yn y poced, tu nôl I ddi, a hefyd yn gallu redeg mewn tu nôl am ddiffyn Abertawe hefyd. Y floedd yn dynodi anaf. Siobhan Walsh dwi'n credu sydd ar lawr, capten Caerdydd. Mae rhaid ni ailadrodd hyn achos mae Pêl-droed Siobhan Walsh heddi, a mae chwari hefyd yn dathlu Pêl-droed, a beth mae hynny'n golygu ma'n yn efeilliad. Catherine Walsh a Siobhan Walsh y 6 ar 20 oed. Dim ond aml ni'n cael efeilliad yn yr un tîm, rhaid dweud. Eto o damsgyn ar y droed, dwi'n credu, yn damweiniol. Ie, damwain jyst ffordd nath I glanio. Wedi cael neges ar y we gyda llaw, Ian Johnson, un o ddynion y bari, yn mwynhau'r sylwebeth, yn mwynhau gwrando'r Gwenan Harris, a gweud, gêm Norwy ganol wythnos, ond 10 mlynedd yn ôl, oedd Gwenan Harris yn sgorio I Gymru yn Sweden. Cof da o Ian Johnson. Ie, cof da iawn fan hwn. Ni'n gwybod oedd e spel nôl, ddim yn siŵr pryd, ond actually, gêm yna, nes I chwarae un o'r golau dros Cymru. Ti'n sgorio, gys I chwarae rhaid I gêm. A ti'n fel arfer, ti'n cael fel champagne neu roots loose ar gyfer chwarae rhaid gêm. Ges I y fruit bowl. A fi ddim yn joc am fan'na. Rhaid I cymryd hwnna trwy
security hefyd yn y maes awyr. Na beth ges i. Typical. Dim ond cwbl o weithiau ges i chwaraewraig y gêm i Gymru a dyna beth ges i. A dyna maen nhw'n rhoi yn Sweden falle, neu falle mae'n gweud rhywbeth am agwedd at gêm y merched. Dwi'n gobeithio ddim, ond ie, yw'r ffwtbol dal gyda chi? Ydy, achos fi wedi ffeindio ffordd dda i defnyddio fe. Ges i storio un hat-trick i Gymru yn erbyn Abertawe, a mae'r Pêl yna yn y bowlen ffrwyth. Hyfryd. Top yna. Gwych. Gofyn ni sôn am ffrwythau. Boes bach. Diolch am y neges i. Ydy yn y ffrent neithio'r yn gwylio'r Bari'n ennill y gol i ddim. Cwpl o grefau heddi newch yn y Cymru o ran y dynion. Gyda llawer ar ran y merched. Y cyfan di dechrau pnawn. Mae Met Caerdydd y merched i ennill o 4 gol i ddim. Mwyn o'n ardd y cael. Achos nhw Abertawe sy'n herio am y bencampwriaeth fel arfer. So fi'n sôn am 4. Achos mae'r sgôr na ni'n amlwg yn cyngor y dynion hefyd wrth i Abertawe glyrio fan hyn. Mae'r Seintiau Newydd di ennill o 4 i ddim yng Nghaernarfon. A mae Caerdydd di ennill o 4 i 1 yn Hwlffordd. A ddoi y Balan ennill o 5 i 1 ym Mhen y Bont. A dwi'n credu bod y 3 canlyniad yna yn dweud y cyfan chi angen gwybod am uwch Cyngor Cymru o ran y dynion tymor yma. Dyna'r 3 sy'n arwen. A Abertawe sy'n ceisio herio fan hyn, ond mae hwnna'n arwydd y cael. Bod chi'n gweld canlyniadau fel yna, ni'n gweld Bala, Caerdydd, Seintiau Newydd i gyd yn Ewrop dros yr haf Gwen, a'r 3 yn mynd oddi cartre, 2 nhw'n taro 4, 1 yn taro 5. Mae nhw'n edrych yn gryf. Ydym, maen nhw yn, a maen nhw wedi cryfhau dros y haf hefyd yn agrew on. Mae jyst yn hyfryd gweld pa mor cystadleuol yw'r gyngrau. Pawb yn gwybod ran, mae Seintiau Newydd pa mor llwyddiannus maen nhw wedi bod dros y degawd diwethaf. Mae'n hyfryd cael y cystadleuaeth yna a'r cystadleuaeth yn gyson hefyd nawr. Dyna ni gystadleuaeth o ran Cyngor y merched hefyd. Caerdydd yn drydydd tymor diwetha. Mae Met Caerdydd, maen nhw'n mynd i wthio Abertawe'r holl ffordd unwaith eto tymor yma. Dim amheuaeth am hynny. Pas uchelgeisiol yn cyrraedd Chivers am gyffyrddiad. Hyfryd. 2 yn y canol, braidd yn wyllt. Gwych ar y dechrau, ond siomedig dy'r croesiad. Ie, siomedig iawn. I fod yn onest, bach yn hunanol fan'na pan oedd chwaraewyr mewn safle gwell yn y Cwrt Cosby, ond unwaith eto clywed Chivers troed gyflym i troi'r amddiffyn. A mae angen nhw bod yn ofalus fan'na, achos... Camgymeriad, cyfle eto. Abertawe yn y canol Hosford, syth at y gol Geidwad. Angen canolbwyntio yn y cefn. Angen canolbwyntio yn sylwebu, yn rhoi jumper yma fan'na. Mae wedi mynd bach fwy. I fod yn onest, fi'n credu sa'n edrych ymlaen i edrych yn y drych heno, achos mae un ochr cefn fi'n mynd i fod yn really frown o'r hael yma, a mae'r ochr arall yn mynd yn wyn. Mae'r hael yn dod o un ochr i ni. Mae wedi bod yn gras boeth. Oedd pawb yn chwerthin sy'n dod mewn jump ar y cwrt. A hyd yn o'r thermals oedd pawb yn chwerthin. Ond mae'n chwerthin ar y diwedd. Mam di rybuddio fi gwisgo vest. Ta beth, mae Abertawe yn ymos. O eto ni'n gweld y dacl yna nghanol y cae. Ond eto, mae Abertawe yn taro nôl. Beinon, Emma Beinon. Mae wedi bod yn amlwg i'r pencampwyr. Ydy, a chwaraewraig sydd wedi dod trwy nifer fawr o tîmau ieuenctid Cymru, llwyth o potensial gyda hi. Mae wedi cael cwpl o anafiadau anffodus gyda ACL hi ar y degau, really bwysig mewn gyrfa hi hefyd, ond hyfryd i gweld hi nôl ac yn amlwg iawn credu i chwaraewraig y tymor o chwaraewraig y chwaraewyr tymor diwetha i Abertawe hefyd. Oedd yn bendant. Hi oedd hwnna wobr, wastad yn wobr dda i'w dderbyn, mae'n siŵr. Cyd chwaraewyr yn pleidleisio chi, dyma canlyniadau'r penwythnos. Cincoed yn colli o 4 i ddim yn erbyn Met Caerdydd. Mae'n gêm ddarbu mewn ffordd. Pont Talbot yn taro 2 yn erbyn Aberystwyth. Arfenni yn taro 2 yn erbyn y newydd ddyfodiad Cascade. Clwb o ardal Caerffili yw Cascade. Clef i siarad y Tash Harding blynyddoedd nôl o ardal Caerffili a Cascade oedd y gelynion mawr i Tash pan oedd hi'n chwaraewyr ifanc. Byddwn ni'n eisiau bod yn eryn i Tash. O gosh, na, dim o gwbl. Merch ystrad mynach o Bargoed. A'r criw Cymraeg yn Reading hefyd tymor yma, hwnna werth i wylio. Gwych gweld Jess Fishlock yn ôl yn chwarae yn Lloegr am gyfnod. O leia pwy o wyr lefydd i nesaf, mae'n hoffi teithio'r byd, ond Hara James, Tash Harding, 5 i gyd yn Reading. Gwylio Abertawe yn herio eto un i fan hyn, ac eto ar yr asgell yma. Yr asgell agosau ni yn fan hyn, Katie Hosford yn amlwg. Ie, mae'r 3 blaen i Abertawe wedi creu gymaint o problemau i amddiffyn Caerdydd. Jyst yn gyfan symudiadau nhw ar y bêl, ond symudiadau nhw oddi ar y bêl hefyd i creu gwagle i hunan. Fi jyst dal wedi syni gyda'r maint rhwng y blychau yn amddiffyn Caerdydd. Jyst yn personol meddwl gallen nhw bod yn fwy cil, jyst i
osgoi y bylchau yna, a wedyn, os mae'r Pêl yn mynd allan i'r asgell wedyn mae pawb yn gallu symud ar draws. Os yna gyfle i'r adar glas, Lisa Owen lawr o dde. Mae'r eilydd Katie Jeremiah sy'n disgwyl yn y canol. Owen eto yn rwystro. A dwi angen cael gair ddech bynnag sy'n rhoi'r rhifau yma. Mae'r 7 ar 2 yn edrych mor debyg. Dyna'r esgus i os fydd y camgymeriad, neu pan ddaw camgymeriad falle dylen ni dweud. Pau yn clyddio, capten. Ie, mae perthynas da fyna rhwng Alicia Pau a Siona Jenkins. So, chi'n gallu gweld bod nhw'n cyfforddus gyda'i gilydd. Chi'n gallu clywed weithiau hefyd, jyst y ffordd nhw'n cyfathrebu gyda'i gilydd. Mae nhw'n ymddiriad yn ei gilydd, a dyna bych chi angen yn y cefn. Mae angen partneriaeth gryf a gadarn. Camgymeriad, mae'n ras. Golgeidwad yn rhithro allan. Beinon sy'n drwodd. Ble mae hon yn glanio, gwedwch? Emma Beinon, a mae'n ddiffyn Caerdydd yn ôl. Yn gwneud digon yn y pen draw. Ffion Price sy'n newydd ymuno. Yn llythrenol newydd ymuno wrthnos diwetha yn cyrrio. Ie, cwbl o weithiau mae jyst cyffyrddiad gyntaf chwaraewyr yma. Yn wedig chwaraewyr falle amddiffynol Caerdydd wedi bod yn really drwm. Falle dechrau tymor yw neu falle jyst o ran wedi blino'n barod. A mae wedi rhoi nhw mewn sefyllfaoedd wedyn o dan lot o pwysau fel welyn ni fyna gyda Emma Beinon. Ond Golgeidwad Caerdydd, Hastings hefyd yn bell oddi ar ei linell. Tia Richardson yn gystadleuol o ran Abertawe. Wnaethon ni weld Beinon yn y llun hefyd. Mae Richardson yn gadarn. Fi enwi Lisa Owen tipyn o weithiau hefyd ar y dde i Caerdydd. Dyw hi ddim yn ofni tynnu allan o dacl yn bendant. Na, mae yna nifer o'r merched yma fi'n credu sy'n hoffi'r fel ochr yma o'r gêm, ochr cystadleuol a corfforol. Yn i gweld os bod Hosford yn mynd i amdani eto, efe? Wel, ni wedi cael ambell i enghraifft yn barod o Hosford, o bellter, a mae'n ceisio unwaith eto. Dyn nhw'n gadarn, o ran, dyn nhw'n hedfan fel bwled, ond maen nhw'n chosi problemau, yn wedi gwneud dar o'r bar yn y hanner cyntaf. Ydyn, maen nhw yn, ond fi credu, mae angen cymysgu weithiau, nhw wedi pan mae'r amddiffynwyr yn mynd lan ar gyfer y cic i gosod yna, mae angen just eto, falle bach lai hunanol, a just roi'r Bêl mewn fan'na at y postyn bellach, a roi rhywbeth i'r amddiffynwyr ymosod. Meddiant nôl do Abertawe, oherwydd eto, eiliadau ôl i Gwennan sôn, y cyffyrddiad cyntaf drwm, maen nhw'n colli'r meddiant. O'n i'n meddwl am eiliad bod y cyffyrddiad cyntaf yn berffaith gan Stacey John Davies. Ond ddim cweit. Chi'n meddwl weithiau, mae Jess Fishlock sy'n nad steil y gwallt yn debyg dros ben. Falle taw hi oedd ysbrydolaeth hi. Pam lai, pawb angen, fel chi sôn, modeli rôl. O'n i'n difyr clywed Lowry Roberts o'r gwneud Pêl-droed yn trafod yr uchelgais ar yr egwyl. Gawn ni gyfle i drafod hynny gyda Gwennan yn bendant yn ystod yr ail hanner yma, ond Caerdydd ceisio dod allan o'r cefn unwaith eto. Underdown wedi bod yn amlwg. Bas yn gywir, ond cystadleuol, pwy sydd yna? Beinon, unwaith eto. Yng nghanol y cae i Abertawe, mae Caerdydd yn paratoi i lyddio. Nath nodyn ni sôn, oedd y rheolwr yn gweud mae yna chwaraewyr ar y fainc sydd ddim yn gallu chwarae'r awr a hanner. Ond edrych eto, Stacey John Davies, mae'r Golgeidwad wedi dod allan. Mae'n y gyfle i Abertawe, ond y Golgeidwad Hastings yn gwneud digon ar eiliad. A'r Hastings allan a wedyn newid i meddwl, oedd yna gyfle fan yna. Ie, chwarae da gan John Davies. Mae'n chwarae reit yng nghanol y ddau amddiffynwyr Caerdydd, Daly a Walsh, so mae'n creu problemau achos ys dim falle'r cyfathrebu rhwng y ddwy fyna. Nath i redeg off ysgwydd, a wedyn, o'ch chi'n gallu gweld yn union beth oedd hi moyn wneud. Oedd hi moyn codi'r Bêl. Os na gam sefyll, Chivers o'r bas, maen nhw'n chwarae ymlaen. Bai nawn, mae'n fwy. Stacey John Davies, mae wedi bygwth. Mae Abertawe wedi bygwth. Maen nhw'n edrych tuag at y dyfarnwr, oedd na gam sefyll. Mi oedd hi'n agos dros ben. Na i ddweud hynny, ond dyw Abertawe ddim yn poeni. 11 gol tymor diwetha, gol gyntaf tymor i Stacey John Davies. Sgoriodd yn erbyn Caerdydd tymor diwetha, mae'n ei wneud ni eto, dyma hi. Wel, ar ôl methu 30 eiliad yn blaenorol, gath i'r Bêl yma ar ei coes gryfach, ble oedd hi moynau, a cymryd y cyfle yn dda iawn. Oedd hi wedi synhwyro. Dwi'n jyst yn rafu hi'n lawr i sicrhau bod hi'n pasio fe mewn i'r cornel. Mae'n ffordd gryf iawn i roi'r Bêl yn y cornel, ond
Caerdydd yn creu problemau hynna fi wedi gweud nifer o weithiau yn ystod y gêm pa mor agored ydyn nhw. Mae angen nhw fod yn fwy cil yn amddiffynol a ni gweld y rediad rhwng y ddau gap fyna a jyst yn pasio fe mewn i'r gornel. Gorffeniad hawdd i hi i rhywun o'r safon yna. A wneud darn mwyaf anodd mewn gêm i edrych yn syml dros ben. Stacey John Davies yn wneud un ddwy. Mi oedd na eilyddio yng nghanol hwnna hefyd. Sydney Timon sydd wedi dod i'r cae o America. Wel, yn wreiddiol, yn amlwg, yng Nghaerdydd erbyn hyn. Wedi creu argraff y chwarae yn y colegau yn Florida hefyd. Yn Barc Lecwyth, ddim yn Barc Lecwyth, yn Stadiwm Lecwyth. Mae pnawn yma, Pêl-droed wedi mynd yn yr ail hanner, mae'n 2-0. Dyma oedd y sgôr yn un o'r gemer yn y clybiau tymor diwethaf. Abertawe yn ennill o 2-0. Fel ni'n sôn, Stacey John Davies yn sgorio yn y gêm yna hefyd. Yr gêm arall ynglyn nhw yn ddisgwr. Yn unig dadeg i Abertawe ollwng pwyntiau tymor diwethaf. Ond dwi'n mynd edrych bod nhw'n mynd i wneud hynny pnawn yma. Met Caerdydd, y bygythiad mawr wedi ennill. Ac mae'n edrych o fod Abertawe yn mynd i wneud rhywun peth ar y penwythnos agoriadol. Na'r bas na'r ridrwm. Erbyn ni mor hapus i cael y llwyfan yma i'r gyngrair yma, mae hefyd jyst yn dangos gwahaniaeth falle rhwng safon y gyngrair yma a'r safon y chwaraewyr sy'n chwarae yn WSL. Jyst cwbl o pethau fan hyn nawr fel mae'r merched, achos maen nhw falle ond yn ymarfer unwaith, falle 2 waith yr wythnos. Maen nhw ddim mor cyfarwydd â'i gilydd yn y ffordd yna o ran cadw methiant. Maen nhw'n pasio, wedyn ddim yn symud am yr ail bil. Maen nhw'n pasio ac yn digon hapus bod nhw wedi pasio rhywun arall yn gwneud job nhw yn lle pasio symud eto. A mae'r patrymau chwarae yna'n dod yn fwy amlwg pan sy'n ymarfer yn fwy gyson, yn dyddiol fel mae'r tîm oedd yn Cymru Lloegr yn gwneud. Mae'n wir am unrhyw gamp, unrhyw faes na gwneud mwy a'ch yn ymarfer. Y gorau fyddwch chi. Ni siarad rhywun mewn band, rhyw grŵp blynyddoedd maith yn ôl, ond sydyn nhw'n dda, a pobl wedi cael lot o arian rhyw gytundeb, yn mynd, o, be, mae'r arian wedi helpu, ddim yn na, mae'n wedi helpu ni ymarfer, mwy. A chi'n dod yn well, mae'n mor syml hynny. Y mwyaf dwi'n ymarfer, y mwyaf lwcus dwi'n dod. Gary Player wedi fannu, y golffwr, bron yn sicr, a mae Caerdydd... Rhi hen i fi, Dylan, sori. Fi yn go, mae fe rhi hen i fi, diolch byth, ond mae fe'n un o'r dywediadau na, dwi wedi clywed llawer. Ni bod yn edrych am ddywediadau heddi, achos mae'n bnawn hanesyddol, y gêm fyw gyntaf o uwch gyngrair Merched Cymru, y Chivers sydd ar bas eto. Mae'n hyfryd gan Chivers, Stacey John Davies ar bas. Yn arwain at y gol, os gawn ni gyfle, byddai'n braf gweld y bas gan Chivers eto, achos dwi'n credu oedd wedi ffigio edrych un ffordd, y bas yn mynd ffordd arall. Mae wedi bod yng nghanol popeth da, a hi sy'n yr asgell. Unwaith eto, Hosford yn bygwth, cic gornel, Abertawe yn mwynhau hyn yn yr un o bryd. Chwarae da unwaith eto gan Abertawe, a just mae Abertawe, mae'r blaenwyr nhw wastad yn llwyddo i curo un o'r amddiffynwyr yn mynd heibio, so wel ni tro mae Hosford yn llwyddo i mynd heibio, a wedyn yn ennill y cic cornel. Wrth gyda'r Lloegr gyda llaw, Leeds di ennill yn Sheffield United, gol hwyr, gol i ddim, Spurs, Newcastle, 1-1, gol hwyr iawn i Newcastle, ond cic gornel i Abertawe fan hyn sy'n ennill am drydedd. Mae'n anaf, chwaraewr yn y gol yn brifo. Mae'n edrych fel cramp ac eto, ni'n sôn am y gwahaniaeth, ni wedi bod yn gwneud Cymru yn o'r wythnos yma, ni'n sôn am y gyngred yn Lloegr, mae'n newid mawr, gwahaniaeth mawr rhwng y safonau. Oes, mae yna fel un peth arall hefyd yw lefel ffitrwydd, ond fel wedys i yn y hanner gyntaf, pan mae prif rôl ti a prif swydd ti yw i ymarfer fel y merched sy'n chwarae i Gymru. So, mae angen nhw ffocysu arno. Ond i'r merched yma, mae angen nhw ymarfer am 7 gloch, 6 gloch y bore. Wedyn mynd i gwaith, a wedyn dod nôl i ymarfer. Mae'n anodd i cael lan i'r safon wedyn. Da ni sôn am y bas mae gan Chivers. Arwain at y gol, mae dipyn o bas gwan. Ydy, pas wych. O'n i'n ansicr, ni'n methu gweld o'r ongl yna, os oedd hi yn cam sefyll. Ond fel ni'n gallu gweld gyda Clwyd Chivers, so, mae mor cyffyrddus i fynd ar y ddau troed. A welyn ni yn y hanner gyntaf falle gyda Walsh. Abertawe ar gic gornel. Dim problem i Hastings yn y gol. Ni'n sôn am Hastings ar frwydr. Battle of Hastings. Mae jokes yma. Mae ddywediadau hanesyddol bob yma. A ni'n edrych am rhyw ddywediad hanesyddol. A dim un yn gweddu, achos mae'n gêm hanesyddol. Yr unig un o'n i chi'n meddwl am yn y diwedd. Mae rhai yn darllen am hanes, mae rhai yn creu hanes. Nath rhyw foi peniog iawn dweud hynny. Unrhyw syniad pwy nath dweud hynny, Gwennan? Wel, fi credu bod e'n gweithio
i sgorio falle. Malcolm Allen, un o ddywediadau Malcolm. Mae rhai yn darllen am hanes, mae rhai yn creu hanes. Yn y cona, a ni wedi dwy'n hwnna. Sôn am hanes, Lloegr y Cymru. Wythnos yn ysiau. Edrych mlaen yn fawr at hwnna'n fyw o'r S4C. Ond yn gweud bod Gareth Bale di anafu. Unig broblem, alle bydd Bale ddim yno, ni edrych mlaen i weld Ramsey a'i gyfeillion. Yn herio Ser Lloegr, tîm da gan Loegr. Bydd boes ifan Cymru wrth i bodd. Gol Abertawe yn chwarae Sheffield United heddi. Tyler Roberts hefyd yn hîm Leeds. Abertawe a Roberts yn mynd yn erbyn i gilydd. Ewch ni fel awr wrth ochr y cae. Nia Davies sy'n gwylio. Abertawe wedi cael yr ail ni as ffordd yn ôl fan hyn i Caerdydd. Wel, mae'n anodd gweld hynna, ond am pas gen Rhwy Chivers i Stacey John Davies fan'na. Ath i cadw i ffen hefyd o flaen y gôl, a roi yn y cornel yn dda iawn. Mae'n anodd i Caerdydd dod nôl yn y gêm yma, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr Nia, dieddol o gytuno ar hyn i wedi gweld. Wel, yn bendant Abertawe sydd wedi bod y tîm gorau. Hyd yn hyn, mae'na gol yn gêm digwydd nawr yn uwch yn Lloegr. Llawer yn y gemau heddi, un o'r un Spurs Newcastle. Mae Caerdydd wedi sgorio yn erbyn Man City, un o'r un fyna Mahrez ar gyntaf i Man City, ond Leeds di ennill yn Sheffield United. Hwna'n gêm ddarbu yn y gwy. Os gen ti tîm fantasy football? Nagos, dwi'n poeni gymaint am un tîm yn benodol yn y byd go iawn. Mae'r byd fantasy yn bell i ffwrdd. Fi dyfaru wneud hi nawr i fod yn hollol. Nes i un tymor, a ni'n erchill, felly byth eto. Hwn yw fi tymor yma. A mae'n rhoi fi mewn tymer wael. Ond yn drwodd eto, Abertawe! Allan yn wych gan Hastings, Stacey John Davies. Mae'r rhediadau yna nawr yn achosi pob math o broblemau, ond y gol geidwad yn gampus i Caerdydd. Ie, rhediadau yna rhwng y ddau amddiffynwyr Caerdydd, unwaith eto yn achosi problemau. Ond nath i dda fyna, nath i aros ar ei traed mor hir y gallu hi. A wedyn nath i credu deulu ymateb cyn bod Adams yn redig arni. Ria Hughes a'r tafliad Adams yn y cornel. Wel, allan nhw'n gwneud un trwy'r gêm nawr, nhw'n hollol apus. Mae'r pwyntiau bron yn y bag fel petai. Dyma'r cyfle eto. Pas wych gan Hosford. Mae'r rediadau mae John Davies wedi wneud, maen nhw'n clyfar iawn rhwng y ddau amddiffynwyr. Mae syth drwodd bron cyrraedd Beinon. Dim cweit. A mae'r chwarae gyd nawr yn hanner Caerdydd o'r cae. Jenkins, cyffyrddiad bach hyderus gan yr amddiffynwr canol, dal i fynd. A ni'n gweld Sean o Jenkins, mae tipyn o dacl gan yr eilydd, Sydney Timon. Mae'n teimlo hwnna'r holl ffordd nôl i America, le oedd hi'n wreiddiol. A ni'n gweld nawr, mae Hosford ar y chlyth, Chivers ar y dde, Stacey John Davies yn pethro drwy'r canol. A mae Abertawe yn reoli gêm yn llwyr. Tia Richardson yn cael ei chorio. I ddechrau'r gêm oedd Abertawe mewn siap mwy amddiffynol, ond nawr mae gyda nhw'r mantais yna, maen nhw really wedi gwythio Hosford a Chivers ymlaen. Oedd Chivers yn twyllo tipyn bach, beth ni'n dweud, yn y hanner gyntaf. Oedd hi wastad yn aros lan i tynnu'r cefn o'r chwyth Abertawe nôl trwy'r amser. Ac oedd ni'n gallu gweld y problemau oedd hi wedi creu gyda'r peli trwyddo. A nawr, achos mae Hosford yn chwarae hyd yn oed yn fwy uchel hefyd, mae Caerdydd reit o dan y pwysau. Ni hanner ffordd drwy'r ail hanner, a maen nhw dan bwysau, a mae Jenkins ar bas bach rhy hir yn y pen draw. Mae Jenkins wedi creu argraff, Sean o Jenkins, i brawd i Lee Jenkins yn chwarae Aberystwyth yn uwch gyngor y dynion. Maen nhw'n debyg dros ben o ran pryd a gwyn, maen nhw'n debyg o ran, maen nhw'n chwarae yn yr un safle hefyd, felly gwych o ran y teulu. Dwi'n siŵr fydd trafodaeth heno am pwy sydd wedi sgorio'r gol gorau. Sean sydd wedi sgorio'r gol orau. Sgoriodd Lee Jenkins wythnos diwethaf i Aberystwyth efo yn y Flint, ond scuff, fi'n credu oedd hwnna. Sori Lee, oedd hi mewn, maen nhw gyd yn cyfri, ond oedd ddim cystal â gol i chwar, felly sicrhau chi. Ond dyna beth sy'n bwysig fan ni wedi trafod o'r blaen. Chivers, syth drwodd, yw'r ddwy, ar fi'n mynd yn dair! Hyfryd gan Chivers, maen nhw'n dathlu nawr. Chloe Chivers, digon o amser a digon o hyder i gladdu'r Bale. Mae'r pencampwyr yn dechrau tymor newydd mewn steil. Caerdydd dim, Abertawe tair. A'r Pêl uniongyrchol yna, syth trwyddo unwaith eto, tro yma gan Beinon, Pêl wych, ond yn creu
problemau mawr i Caerdydd. Ond beth fi'n hoffi am Chloe Chivers mae Cymru yn gynnar. So mae ddim yn rhoi amser i Hastings yn gol Caerdydd i setlo ac i osod traed hi. Nath i Cymru yn gyflym, lawr yn isel iawn. Ac oedd hi'n edrych mor cyfforddus yn y ffordd nath i orffen a ddi'n heiddi hwnna. Mae wedi achosi lot o problemau a fel wedyn ni. Mae wedi chwarae dros Cymru nifer o weithiau. Credu dros 10 o weithiau, mae'n dangos safon hi heddiw. Abertawe yn dangos i safon hefyd, yn ben campwyr. Ni'n sôn mae'r Met oedd yn ail tymor diwetha. Mae nhw wedi ennill y bedr i ddim yn ei gêm gyntaf, ac mae Abertawe yn gosod i marc, gwedwn ni. Dim byd gwell mae rhaid i unrhyw tîm yn unrhyw gyngrau'r gêm gyntaf tymor, chi'n mynd allan yna. Chi'n taro tair oedd i cartref, ni'n weld Anaf Bach, Katie Hosford yn teimlo hwnna. A beth nhw wedi teimlo bach o pwysau hefyd achos bod Met Caerdydd wedi chwarae cyn y gêm yma. So, maen nhw wedi mynd allan a maen nhw wedi rhoi 4 gol yn erbyn cyn coed. So, o'n nhw'n gwybod pa mor bwysig oedd e i ddod allan heddiw. Gobeithio i nhw cael y llechen lan, ond hefyd i sicrhau bod nhw'n sgorio ac yn creu argraff a cael momentum mwyn codi nhw am gemau nesaf ac yn amlwg o fewn y ymgyrch pencampwyr, cyngor pencampwyr. Ie, hynna yn dod cyn bo hir hefyd o ran tîm Abertawe, ymgyrch yng nghyngor y pencampwyr. Ond 20 munud wedi mynd. Yn siarad ar yr egwyl, clywed y cyfaliad gyda Lori Roberts, Gymdeithas Pêl-droed. Mae yna uchelgais fawr, felly 8 tîm yn y gyngor yma ar hyn o bryd. Maen nhw'n ei adael i hynny am y tro sefydlu Mi oedd yna fwy o glybiau, felly glwb wedi tynnu allan o'r gyngor yn tymorau diwetha. Felly mae'n penderfynu, mae'r ffordd ymlaen, 8 clwb. Mae yna drwydded, debyg i gêm y dynion, felly mae yna safonau'n cael ei gosod. A mi fydd yna 2 gyngrau'r is fel yn y pyramid, 8 yn y de, 8 yn y gogledd. Strwythur pendant, ailflandio. Uchelgeisiol iawn. Ie, maen nhw hefyd moyn dod mewn a cyngrau'r 2019 fel Development League. A fydd hwnna'n bwysig achos fi'n credu weithiau, mae yna gap mawr rhwng chwarae 2016 i dod syth lan i chwarae gyda'r oedolion. So mae cael y cyfle i chwarae yn y gyngrau yna hefyd yn mynd i helpu. So, mwyn just cael fwy o strwythur i'r gyngrau. Wynebau cyfarwydd i gefnogwyr Abertawe, lead yn 1 o'r clwb yn gwylio. Mae wedi gwneud tipyn a tîm y merched yn ystod i gefnogwyr ag Abertawe. Steve Bowley oedd yn enw mawr tu ôl y llenni gyda Caerdydd. Eto yn gwneud llawer gyda tîm y merched, a maen nhw'n gefnogol iawn o'n tîm y merched a clybiau. Mynd nôl i beth wedi sydd fan'na hefyd. Mae'r ystadegau yn dangos, bod gen ni targed o cael dros 20,000 o merched yn chwarae erbyn 2026, a mae ond yn agos at 9,000 nawr. So mae'r ffaith maen nhw'n cael y llwyfan i gweld beth sy'n o flaen nhw. Wel, am bas oedd honna, beth sy'n o flaen Hosford yw'r gol. Mae'n hyderus, mae'n ymuno yn yr hwyl. Abertawe, mae'n gyfle, mae'n dros y bar. Siomedig dros ben o ran Stacey John Davies. Oedd hi'n edrych am ei ail o 4 Abertawe, fe dylai fod y byder. Dim am ei eithaf yn ei gwaith gwych gan Katie Hosford. Ie, Hosford yn ennill y brwydr 1 erbyn 1 unwaith eto, a tynnu Pêl nôl. Union fel nath yn hanner gyntaf, fydd John Davies mor siomedig yna. Mae'n rhaid i cael corff ti dros y Pêl fyna. Mae ti cael corff dros, a jyst yn eli yn ôl tuag at y cornel bella. Oedd ddim angen bwrw yn galed, jyst yn eli yn fwy ysgafn. Richardson ar dacl benderfynol eto, edrychwch ar yr ymdrechiol, mae'n dweud y cyfan. Mae'n Caerdydd yn ddi am gyfnod, pan oedd hi'n gol i ddim, a mi oedd yna gyfle iddyn nhw, yn methu cyfle i raidd, yn union fel mae Stacey John Davies nawr wedi gwneud. Ie, sori jyst i'n mynd nôl i'r pwynt yna o ran, mae'r gweledigaeth fan'na ar beth maen nhw'n moyn wneud, ond mae cael y llwyfan yma mor bwysig hefyd i jyst rhoi fwy o modelau rôl mas fan'na. Mae yna gymaint o ddiddordeb yn ifancach gyda Pêl-droed, fel fi'n athrawes addysg corfforol. Mae dros 40 o ferched, 12 mlwydd oed, wedi dod i clwb. Mae'n dangos faint o diddordeb, pan o'n i'n chwarae, doedd dim clwb i ferched. Ond wedyn, ble maen nhw'n mynd o fyna, pan maen nhw'n colli nhw, ni'n gweld bod am pob 10 bachgen sydd yn chwarae, mae yna 1 merch. A mae o ran pan maen nhw'n dod at oedran fel 16 mlwydd oed, mae angen i trio cadw nhw. Ond mae cael y gweledigaeth yma gyda'r strwythuro newydd, y rebranding, yn mynd i helpu i cadw'r merched yn y gêm. A na beth sy'n mor bwysig o ran maen nhw'n cymryd rhan, cyfnogiad, ond llwyddiant y tîm genedlaethol. Os mae'r pyramid yn fwy ar y gwaelod, byddwn ni'n fwy llwyddiannus wedyn bydd fwy o cystadleuaeth ar y frig. Jenkins at Hosford,
A felly, am hynny, chi sôn am y strwythuro, mae'r gyngrair dan 19 yma, cyngrair i ddatblygu, yn beth mawr, achos chi'n clywed pobl yn sôn wrth i ni weld Beinon fan hyn. Mae yna lot yn gadael y gêm. Mae'r naid o fynd i'r tîmau dan 16 at tîmau fel hyn, tîmau gyda... Mae yna chwaraewyr yn 30au, falle unrhyw un yn gallu chwarae. Mae'n dipyn o naid, felly mae'r cyngrair i ferched dan 19 yn gallu bod yn beth mawr. Ydy, union fel wedys i fel, mae'n naid enfawr. A fwy na jyst o ran Pêl-droed, o ran yn personol hefyd, so mae fe'n gallu bod bach yn intimidating i mynd lan i safon, ond fi'n cofio pan fi a Jess Fishlog yn gwneud debws ni i Caerdydd, union yr un dydd, o'n i'n 14, oedd hi'n 15. O'n i'n ffodus os o'n i'n chwaraewyr am merched, oedd yn neis o gwmpas ni ac yn gwneud teimlo'n cyfforddus, ond mae hwnna'n rhywbeth really ofnus. Bydd cael y cyngrair yma, nid yn unig yn mynd i helpu o ran datblygu ar y safon y gêm, a chwaraewyr, cael mwy o chwaraewyr wedyn yn chwarae, ond fel wedyn ni wedyn hefyd yn mynd i helpu adeiladu twf y gêm yng Nghymru. Caerdydd yn ceisio llusgo hyn yn ôl mewn i'r gêm, mae Katie Jeremiah sydd ymlaen fel eilydd. Wel, mae'n frwydr anodd yn yr ymosod. Mae Abertawe yn bygwth gymaint. A Jeremiah sy'n mynd draw i gymryd y gic gornel. Chwaraewr y tymor diwetha. Mae'n dechrau ar y faint oherwydd anaf. Hi sy'n cymryd y gic gornel. Y gwynt yn achosi problemau. Caerdydd yn brwydro am bopeth. O, mae'n frwydr yng nghanol yr amddiffyn. Cyrff yn hedfan bobman, a mae'n glanio'n garedig yn y pen draw i Diana Lewis. Mae chwaraewyr Caerdydd yn troi at y dyfarnwr yn gofyn am gic o smotin. A mae'n anaf yn hyn. Ti'n gallu gweld yn union pam mae Abertawe, pam blwyddyn diwetha, tymor diwetha oedd Abertawe ond i ildio un agwedd yna i roi corff nhw ar y llinell, blocio'r peli fel yna. Mae cael y llech yn lan, chi'n gallu gweld yn amlwg fan'na yn golygu gymaint iddyn nhw. O Tia Richardson yn ei chanol hi, mae wedi brifo hefyd, ond Jenkins yn bell tu ôl. Chi'n gallu gweld sut bod nhw wedi cyrraedd mis Chwefror cyn iddyn nhw ildio tymor diwetha. O, yn sicr. A mae hwnna'n lawr i agwedd yn fwy na unrhyw beth. Yn amlwg maen nhw wedi bod yn drefnus iawn. Mae disgyblaeth dda o ran siap nhw, ond y agwedd yn ei taflu hunan jyst o flaen y bil pam mae Caerdydd yn fygythio, yn dweud y cyfan. Chwarter awr i fynd, Nia Jones wedi bod yn gwylio hefyd. Gymaint i'w drafod o ran yr achlysur yma, Nia, ond o ran y gyngred tymor yma, ni wedi gweld Met Caerdydd yn ennill o 4 i ddim, ni wedi gweld Abertawe yn rheoli fan hyn. Sych chi'n angen bod yn broffwyd i weld pwy fydd yn herio am y ben campwriaeth tymor yma? Na, mae'n wych i mo, fel na ni sôn yn gynharach. Da ni fel arfer yn weld Met Caerdydd yn dominatio yn ennill pob gêm a cynrychioli ni yn y Champions League, ond mae'n gret rwan bod gennym ni 1, 2, 3, 4 braidd hefyd gyda Pêl-droed yn digon uchelgeisiol i actually challenge am y pencampwriaeth. Da ni'n weld fan hyn egwyl bach, a dwi'n meddwl bydd y 2 set o chwaraewyr yn werthfawrogi hynny. Gêm cyntaf o'r blwyddyn, a mae'r tywydd yn boeth i Gymru yn enwedig. So, mae wedi bod yn gêm dda. Diolch ni, Anis Ymlaen, mae'r tywydd yn boeth o ran Cymru yn enwedig. Ydy, na ni'n cwyno. Agos 7 mis Hydref, mae'r hael yn gwenu, spectol hael mas tro yma. Mae'n gic gornel arall, a bydd Katie Jeremiah yn ceisio bygwth unwaith eto. Mae yna rhyw ddealltwriaeth yn amlwg, mae'n ei roedd i tu ôl am gic gol chwarae teg. Chwarter awr i fynd, 2 i ddim i Abertawe. Oedd Gwennon Harris yn sôn, y gêm fyw gyntaf yw'r cyngred merched Cymru ar uchelgais. Mae yna darged i gael 20,000 o ferched a menywod yn chwarae, wedi cofrestru chwarae erbyn 2026. 8,500 ffordd ar hyn o bryd, ond mae hwnna yn gynnydd o 50% mewn 4 blynedd. Felly mae hwnna'n dweud y cyfan. Yn union, jyst yn dangos faint o diddordeb sydd fan'na, fel wedys i o ran y clybiau ysgod. Mae'r ffaith nawr bod yna tîmoedd, a wedyn mae gymaint bod mae fwy yn chwarae o ran faint dath i clybiau ysgol fi. Dath fwy i Pêl-droed na hoci. Ond mae hoci yn traddodiadol fewn yr ysgolion mor cryf. So eto, fel wedys i, mae'n dangos y diddordeb sydd fan'na, o beth allwn ni'n neud i cadw nhw yn y gêm. Mae hwnna'n dweud llawer, diddorol dros ben. Mae yna gyfle gyda Chivers o ran Abertawe, Caerdydd yn ansicr. Mae Abertawe'n llawn hyder erbyn hyn, mae'n mwynhau hon. A mae'r bas nôl am yn ei glanio'n garedig. I Hosford, mae yna gam sefyll. Mae chreuwr Caerdydd sydd wedi taro hon nôl, mae Stacey John Davies o'r un farn o fi, i fod yn onest.
A mae yna eilyddio, fel y gwelwch chi. Sarah Adams sy'n dod i'r cae. Chivers sy'n gadael. A dyma'r gol, fel y gwelwch sôn, cymryd i'n gynnar. A'r diddorol o ran yr eilyddio, mae Sarah Adams yn dod i'r cae, sy'n golygu bod ni efeilliad yn hyn Caerdydd, a mae ni bar priod yn hyn Abertawe nawr, achos mae Sarah Adams yn briod y Kelly Adams, sydd yn rhif 7 o ran Abertawe. A mae falle'n dweud y cyfan o ran y gwahaniaeth ar hyn o bryd yn safon y ddau clwb, a'r dwfnder falle yw'r gair mwy o perthnasol, bod Abertawe yn gallu dod ymlaen a Sarah Adams sydd wedi cael cwbl o capu dros Cymru hefyd, 2 cap fi'n credu dros Cymru. Siona Jenkins yn mynd draw i weld ys chwaraewr. Di offi hwnna, chi'n rhoi tackle mewn yn taflu chwaraewr mor bell dros yr ystod ych chi'n gallu, a jyst wedyn mynd draw i weld ys ti'n iawn. Un peth fi'n credu o ran gêm y merched sydd gymaint yn well na'r dynion yw chi ddim yn gweld yr holl dramatic amser, y twyllo gyda trio deifio fan hyn i ennill, ond mae'n jyst mor refreshing achos mae'r gêm dynion yn mynd rili rwystredig ar hyn o bryd. Falle jyst taw fi yw'r unig un sy'n meddwl yna, ond mae'n hyfryd gweld o fewn gêm y merched. Chi ddim yn cael yr holl drama yna sydd i weld yn gêm y dynion dyddiau yma. Fi'n cytuno llwyr, mae fe'n un peth chi yn sylwi arno, yr absenoldeb o'r deifio yn bendant. Sy'n angen ar Abertawe, ar un o bryd maen nhw'n rheoli pethau. Dim yn meddwl hynny. Beinon, mae Beinon wedi cael gêm wych yng nghanol y cae. Emma Beinon, rhaid chi sylwebu, chi'n enwi rai chwaraewyr drosodd mewn sefyllfaoedd. Mae'r ymwysodwyr wedi cael y penawdau, mae Beinon yng nghanol y cae wedi bod yn brysur o'r dechrau i'r 10 munud ola fel ni newydd gyrraedd. Ydy, mae'n hyfryd gweld yn ôl hefyd ar ôl cwbl o anafiadau. Disgwyl o Ysgol Bryntawe yn Abertawe. Ie, mae wedi bod pob man wedi ennill pob ail pêl hefyd, a mae wedi rili dechrau am ysodiadau Abertawe. Mae'n arall sydd wedi bod yn amlwg yw Jenkins. Mae'n ambell i gyffyrddiad hyfryd gan Jenkins. Mae'n amlwg yn hoffi ymuno ar ymosod o'r amddiffyn, yn camu allan yn hyderus, a'r bas yn ôl na gan Pau, y capten, yn hyderus at Diana Lewis hefyd. Bydd angen dewis yn y gêm gyda llaw cyn y diwedd Gwenan. Pob lwc, fi'n cymryd mae rhywun mewn Chris Gwyn fydd yn derbyn y wobr. Sa'n credu bod bowlen ffrwythau gyda ni gyda llaw. O, drian. Fel bygys di yn Sweden. Champagne yn lle falle? Ie, o, rhythwr o'r cefn. Problemau eto, Stacey John Davies sy'n manteisio. Cyfle arall i Abertawe. Syth ar draws y gol. Dwi'n credu bod Hastings wedi cyffwr hwnna. Gen i weld bod fydd y penderfyniad. Os eithi allan i dyn nhw. Mae Caerdydd... Wel, nawr wedi clyrio, trafod i Abertawe yn bendant fydd hi. Ie, cyffyrddiad. Falle jyst bach rydrwm gan John Davies fan oedd wedi creu'n anodd i hunan wedyn achos o'r ongl mor dyn. Ond dod gath i cyffyrddiad. Hastings cyffyrddiad bwysig hefyd. Mae yn dair. Fe allai fod yn fwy. Stacey John Davies yn agos fan yna hefyd i gael cyfle i roedd o 5 llath. Fe all bod fwy, ond ti'n meddwl nôl i'r cyfle yna. Caerdydd, jyst cyfle mor dda. A fi'n siŵr fydd Catherine Walsh, fydd hi'n meddwl am hwnna am spel hir heno. Fi'n siŵr hefyd bydde Ian Derbyshire, rheolwr Caerdydd, ac os dim ots, beth bynnag yw safon, dim safon y gêm, beth bynnag yw patrwm y gêm, oedd un i ddim, a Caerdydd, dyna nhw wedi sgorio yn y bod, pan mae'n sefyllfa fel yna, mewn unrhyw gêm sy'n ots pwy sy'n rheoli, oedd yna gyfle enfawr union i'r sgôr, a bydd e'n meddwl am hynny hefyd. Chydig o anaf yn clyrio honna, 8 munud i fynd. Abertawe sy'n dathlu heno, byddwch chi'n tybio. Angen gwirth os ydych chi'n mynd i newid. Unig ffordd chi'n gweld y sgôr yn newid yw gol arall i Abertawe fod yn deg nhw sy'n pwyso yn gyson. Stacey John Davies yn cyffyrddiad ymlaen. Beinon, ochr y Coach Cosby. Mae'n heiddi gol dros y bar yr affi. Mae'n llwy reoli erbyn hyn. Felly Abertawe ar y blaen o 2 gol i ddim. Met Caerdydd wedi taro 4 hefyd. A bydd hwnna wedi coroni'r cyfant as y Beinon wedi sgorio, a Beinon sydd wedi rhyngipio. Mae Caerdydd dal yn ni Walsh. Syth drwy ganol y cae. Yn ôl y dawi. Ac enw pwy sy'n dod nesaf? Beinon. Mae'n y bas ddim yn gywir. Underdown i Caerdydd. Ambell i gyffyrddiad hyfryd gan Underdown yn ystod y pnawn. Ac eto di blino, oedd y bas yn gywir, mae hwnna'n bwysig.
gweld pobl yn colli meddiant, mae'n rhaid bod e'n mor wystredig eich cyd chwaraewyr chi. Mae'n rhaid yn ei gwaith da. Mae Caerdydd wedi cael cyfnod bach o meddiant fan hyn, ond pwy sydd yno? Jenkins, dim nonsens allan o hi. Na, mae'n rwystredig fel chwarae, os ti'n amddiffyn rhaid neu canolcau, a mae'r Pêl yn mynd lan top, a ti just angen breather bach. So mae'r Pêl yn wastad dod nôl, wedyn mae'n really anodd i cadw amddiffyn yn erbyn y ton ar ôl ton o pwysau am y sod o'r tîm arall. Holl ffordd o America i'r eilydd Tymon. Dros ben pawb mae'n mynd. Os yna gyfle i Caerdydd allan yn gyflym. Dath Diana Lewis enillydd y faneg air tymor diwethaf, ildio un gol yn unig. Mae'n ffodus bod ddim wedi ildio un pnawn yma. A cyfle yna i Caerdydd. Ond ar wahân i heddi. Hynny, dyn ni weid, maen nhw'n rheoli. Mae Caerdydd yn eilyddio. Siobhan Walsh yn gadael y cae. Ar ei phen-blwydd yn 6 ar 20, pen bydd apus. Gweithio bydd y dydd yn gwella. Ar ôl colli o 2 gol i ddim. Sophie Norman sy'n dod ymlaen mewn i lle yn ymuno haf diwetha o Gincoed. Un arall sydd wedi cynrychioli Cymru ar lefel ieuenctid. Owen. I Caerdydd. Chwaraewch ymlaen. Nôl Cheryl Foster, cam sefyll yn y pen draw. Katie Jeremiah. Mae'r Pêl wedi taro i braich chi. A ni sôn am cael merched i chwarae. Mae yna ddatblygiad defnydd wedi bod dros blwyddyn erbyn hyn. Hydl, sef cwrsi sesiynau hyfforddi i ferched yn unig. Mae merch fi'n mynd bron o 10 oed erbyn hyn. A mae wedi mwynhau mas draw. A'r hyfforddwyr sydd yno, mae merched ifanc yn hyfforddwi nhw. A ni ddim yn meddwl am y peth, ond mae merched ifanc yn gyfforddus mewn grŵp o ferched gyda merched eraill yn hyfforddi nhw. Ydyn, a fi credu mae dros 40 o'r canolfannau yma nawr o gwmpas Cymru. Wel, mi oedd mwy. Mae'r diwedd yn anffodus. Un o'r pethau eraill sydd wedi cael ei effeithio gan y coronavirus yw'r ffaith bod cam nesaf Hydl wedi gorfod stopio am nawr, ond mi fydd yn dechrau eto. Ond mae'r pwyslais fan'na hefyd ar jyst mwynhad y cyfranogiad. Dim pwysau fan'na, mae ddim mor cystadleuol. Wedyn os bod merched yn joio a mae'n mynd ymhellach, mae'n digon o clybiau wedyn lleol i fynychu. Ond ie, y pwysigrwydd fan'na yw'r cyfranogiad. A jyst cyfleoedd i chwarae, a chwarae fel wedys ti ymhlith grŵp o merched. Caerdydd, cipio'r meddiant yn ôl, gol mwy o'r Pêl yn y munudau ole yma. O'n i'n gwybod, mae'r gymdeithas di wneud ymchwil siarad am merched ifanc am Pêl-droed. Ydych chi'n chwarae'r gêm, pam nag ydych chi'n chwarae'r gêm. A rhai o'r dyfyniadau, chi'n gweld nhw mewn rhyw PowerPoint presentation, er enghraifft. A mae rhai o'r sylwadau yn dor calonus pan bod rhai merched yn teimlo bod nhw ddim yn gallu chwarae'r gêm. Mae'n ei oedi, achos mae yna symudiad hyfryd gan Abertawe sy'n bendant yn gallu chwarae'r gêm. Edrych am hosbyd o nhw, ond Caerdydd yn rhyngipio. Rhai yn gweud mae gêm i'r bechgyn yw i merched ddim yn dda am Pêl-droed, a merched sy'n gwneud hyn. O, beth yw'r pwynt ni'n cael cyfleoedd? Mae'n dor calonus clywed hynny. Ydy, mae yn. A dyna pam, fel wedys i, pwysigrwydd y llwyfan yma heddiw, jyst i dangos bod na gymaint o cyfleoedd mas fan'na. Ond weithiau hefyd, fi wastad yn teimlo, fi wedi bod yn lwcus iawn yng ngyrfa fi wedi cael lot o bechgyn a dynion sydd wedi bod mor cefnogol. Ond mae rai sydd ddim, fel arfer ddim un o'n chwarae'r gêm chwaith. A dyna beth sydd mor rwystredig, achos maen nhw'n methu cicio Pêl o un troed i'r llall, a maen nhw'n coelio am pawb arall. Neco Williams yn cael ei fyniadu wythnos yma, gŵr ifanc, chwarae i Gymru, chwarae i Lerpwl, a mae pobl sy'n ystod y soffa, beth yn edrych ymarfer corff yn gweud, yn ei chwalu fe. Mae'n agwedd negyddol yn effeithio pawb. Ond newid yr agwedd yma yw'r peth pwysica, nid jyst Pêl-droed merched, ond chwarae o merched yn gyffredinol fel y thrawes addysg gorfforol. So fi ffodus iawn i gweithio mewn ysgol sydd mor adran, sydd mor cefnogol. So mae'r boys rygbi yn hapus i gael y merched mewn yn ymarfer yn rygbi. Yn amlwg fi'n gwneud y clwb Pêl-droed, ond mae fe mor bwysig i cael pobl ar bob lefel. Nid jyst uwch lan mewn cymdeithas Pêl-droed, rieni gatre, athrawon mewn ysgolion. I jyst sicrhau bod y cyfleoedd yna, bod y merched yn teimlo'n digon hyderus, bod nhw'n gallu cymryd y cyfleoedd yna. Dwi'n gwybod chi'n sôn bod mwy wedi gofyn am clwb hoci na mwy na gofyn am Pêl-droed na hoci. Mae'n dweud llawer. 42 merch fan nos Ferch y diwetha, clwb hoci oedd 36 a oedd 3 o'r un o'n bechgyn. So mae'n fel wedi, mae'n jyst yn dangos y diddordeb os bod y cyfleoedd fan ar gael yn nhw. Nes i ofyn tua 8 munud yn ôl i Gwennan dewis seren y gêm.
Newn ni ofyn, pwy sy'n cael y wobr felly Gwenan? Oedd e'n anodd iawn i fod yn onest, rhwng fel wedys ti, Richardson a Beynon yng nghanol cae Abertawe wedi bod yn wych, maen nhw'n ennill pob ail bêl bod yn weithgar. John Davies di chwarae'n arbennig a mae hi really di achosi problemau i'r ddau. Alwch ma'n ymweliad, mae'n y gyfle i Caerdydd. Allan mae'n mynd, cyn y gic gornel, gewn i'r enw. Ie, mae wedi achosi problemau i'r amddiffyn, ond ser yn y gêm i fi. Am yr eiliadau a digwyddiadau mwy o pwysig yn y gêm yw Chloe Chivers. Ni wedi gweld pan mae'r twyllo dros yw un yn sefyllfaoedd, un yn erbyn un assist a un gol. Ydy'n beth o bron Ciro, oedd y gader. Caerdydd yn ceisio cael gol yn hwyr. Bydd nhw'n yn hwb o'r ethrol i'r adar gleision er bod nhw'n colli, bydd nhw'n sgorio yn Abertawe. Yn beth mawr, ddim eisiau swnio nawr ddoglid, ond nes nhw ddim ildio tan mis Chwefror tymor diwetha. Un gol ildio nhw drwy tymor. Hynny'n dweud llawer, ond ie, Chloe Chivers, ser yn y gêm. Yn gwbl heiddiannol hefyd. A roedd hi bron disgyn o'r gader. Hwna wedi bod yn ffordd i goroni'r cyfan. Abertawe yn amddiffyn i gol. Dyn nhw ddim eisiau ildio nawr. Na, mae Llechen la mor bwysig a i amddiffynwyr, maen nhw'n cymryd gymaint o balchder dros agl Pêl-droed, na maen nhw'n balchder dros hynny, so fel wel ni 10 munud yn ôl, fi'n siŵr fod nhw'n taflu cyrff nhw yn y ffordd i. O ma'n y gyfle yn hwyr dros ben a mae gol i Caerdydd! Cam sefyll. Cam sefyll. Y lliman i fyny, yn meddwl am eiliad bod nhw wedi taro. Ie, fi'n credu ta Walsh oedd y cam sefyll, jyst i dod nôl o safle ble oedd hi'n cam sefyll. Broadhurst yn llithro mewn. Ni ddim yn gweld yn iawn eto, mi oedd hi'n agos. Broadhurst yn dweud y dda. Do, nath i, wel. Do, oedd hi'n benderfynol fod yn gyntaf i'r bêl yna yn doedd. Ar ôl i sôn, dyn nhw ddim eisiau ildio, Ond nhw bron ildio. Ond yna ni, 3 munud wedi ychwanegu ar y diwedd. Stacey John Davies ymlaen unwaith eto. Abertawe wedi cadw'r Llechen lan, ydyn nhw'n gallu ychwanegu gol yn yr amser nhw wedi ychwanegu i'r 90 munud. Syth trwy'r canol. Dim problem i'r Elyrch. A sgiliau hyfryd hefyd yn ôl yn y cefn, Rhea Hughes at Jenkins. Ydyn nhw'n gallu coroni'r cyfan gyda symudiad y gêm, achos mae'n symudiad campus hyd yn hyn. Hosford lawr y chwith, dal i fynd, Stacey John Davies sy'n disgwyl yn y canol. A symudiad da, ond y pas ola ddim yn gywir. Pas wych gan Jenkins hefyd i ryddhau Rosford, jyst y pwysau ar y pas yn arbennig, a wedyn Rosford unwaith eto yn curo Lisa Owen, mae hi wedi cael prynawn galed iawn yn erbyn Rosford, ond am yr unig tro gêm yma oedd John Davies heb wneud rediad, a dath y bêl mewn yn gynnar iddi. Cyn ymwysodwr Cymru, Gwenan Harris yn darllen y sefyllfa fyna, wedi gwneud ambell i symudiad heb dderbyn y bas, mae'n siŵr yn ystod i gyrfa eto. Mae yna drosedd fan hyn. Chi'n gweld allai Jenkins chwarae mewn sawl safle, chi'n gweld mae'n chwarae'n canol amddiffyn, allai'n hawdd fod yn canol y cae, ond eto gyda chwaraewyr fel Beynon yng nghanol y cae, mae digon o ddewis gyda Abertawe. Os rhai fel Jenkins yr enghraifft sydd dal ni fel gallu gymryd cam arall o fewn y gêm? Ie, mae wedi cael cap dros Gymru, na gwy, a ti'n gallu gweld, mae'n atgoffa fi bach o Sophie yn gweld mewn ffordd, mae'n jyst mor cyfforddus ar y bêl, a gyda'r ddau troed, mae'n edrych fel bod amser gyda hi ar y bêl, mae'n wastad na roedd dda. O ran y cam nesaf, mae yn anodd i cam i lan, mae angen falle jyst gwellian ar lefel ffitrwydd, ond beth bysau'n diddorol yw gweld y merched yma yn yr awelgylch yna yn cael ei profi, achos dyna pryd ti'n gweld pwy yw'r rai sydd yn gallu ymdopi. Jenkins ar bêl syml i mewn i'r canol sy'n achosi problemau. Chwiban, mae'n gic rydd. Byswn ni'n teimlo bod rhywun fel Jenkins, Beynon, mae John Davies o Hosford, so chwaraewyr fel hynna, fi'n sicr os byswn nhw'n cael y cyfle i jyst ymestyn eu hunan bach fwy, byswn ni'n gweld datblygiad well ganddyn nhw hefyd. O, na dacl gadarn gan Stacey John Davies rhaid mynd i dyn nhw, ond mae'n dal yno yn dadle hefyd. Chi'n gweld yr elfen gystadleuol. Mae'n edrych yna yn hapus i fi, mae'n edrych fel bod hi ddim wedi sgorio. Dyna'r ffordd byswn ni os o'n i heb sgorio heddiw, ond mae wedi cael y gol. Falle bod y gol nath i fethu yn ei phoen iddi, i fod yn deg, ond mae wedi cael un dechrau tymor gyda gol. 11 gol yn y gyngor tymor diwetha. Prif sgoriwr y tîm yn y gyngrair. Hosford gath y mwyaf o goliau yn yr holl gystadlaethau. A mae yna dacl gadarn yn gorffen y gêm. Abertawe yn gorffen y gêm
fel dechreuon o'r gêm yn rheoli. Mae'r pencampwyr wedi gosod i marc ar ddechrau'r tymor newydd. Mae'n hen olyniaeth rhwng y ddwy ddinas, ond yr elyrch sy'n dathlu heno. Pencampwyr uwch gyngred Merched Cymru wedi ennill y 2 gol i ddim, ac yn dathlu ar ddiwedd achlysur hanesyddol. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y gêm fyw gyntaf uwch gyngred Merched Cymru. A gobeithio gen i lot mwy dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Sgôr terfynol, 2 gol, triphwynt cyntaf tymor i'r pencampwyr. Caerdydd dim, Abertawe 2. Diolch Dylan. Ie, a dyma ni gadarnhad o weddill canlyniadau'r penwythnos yn uwch gyngrair Merched Cymru. 2 i ddim fan hyn i'r pencampwyr. Met Caerdydd yn tara 4 heibio cyncoed, hat-trick yn fanno i Shannon Evans. 2 i 1 yn gyfforddus i Bort Talbot yn erbyn Aberystwyth, a 2 hefyd i'r Fenni ar jael Cascade o ardal Gaerffili. Wel, merched, Nia, oedd y pencampwyr yn edrych yn gadarn fan hyn ar y diwrnod agoriadol. Bydd Ian Owen a Colin Staples yn falch iawn o'r perfformiad. Nid just cael 3 pwynt yn y gêm cyntaf, ond hefyd da ni'n gwybod maen nhw'n adeiladu ar gyfer y Champions League, a bydd y tymau yna yn tymau da iawn, tymau gryf, gyda chwaraewyr gyflym, gryf, yn wahanol hefyd o ble maen nhw fel arfer yn dod i fyny at y geinst yn cyngrair yma. So, bydd nhw'n hapus. Ie, yn sicr. Gawn ni gyfle rwan i gael golwg ar goliau'r ail hanner. Stacey John Davies yn taro'r chawst yn yr hanner cyntaf ni, ond oedd hi'n gywir yn yr ail hanner. Ie, mae'n pas wych gan Chloe Chivers, ac mae ochr iawn i'r amddiffynwyr. Ac mae'n cadw i ffen eto fel dwi wedi deud o blaen, ac mae'n hawdd iddi roi yn y cornel y rhwyd, i fod yn onest, ac mae wedi cael gêm dda iawn. Oedd y ddwy ohonych chi ar y pryd hefyd yn cwestiynu lle oedd amddiffyn Caerdydd bryd hynny? Pan ydych chi'n chwarae yn y llinell cefn, os does ddim pwysau ar y bêl, mae'n rhaid i chi disgyn. A oedd chwaraewyr Caerdydd jyst yn gwylio'r bêl a yn dilyn pobl yn lle disgyn gyda chwarae. A oedd yna gwagle tu ôl a rhediad gwych yn John Davies. Oedd hi'n edrych yn siarp trwy gyda'r prynhawn. Wel, welson ni pas Chloe Chivers yn fan'na. Mi gafodd hi gol hefyd, ond mae hi rwan yn cadw cwmni i Sioned Dafydd. Chloe, your head coach Colin Staples said you wanted to attack the title rather than defend it, and you did exactly that today. Yeah, we've been working on it in training. We are a very attacking team, and we love to score goals, and I think that showed today. Talking about goals, you scored a fantastic one. Talk us through it. You make it look so easy. Well, it wasn't really. I didn't panic this time. I didn't sky it. So that's the main thing. I went back the net, helped team, another goal. Yeah. And what's it like being a part of this Swansea team? Because you look like you have so much fun out on that pitch. It's amazing. Since I come up here, I've gelled really well with the girls. I've known a lot of the girls for years. But when I first joined, so welcoming. All the girls are lovely. Like, we've all got a great bond. It shows on the pitch when we all got a great bond. They come together. It's really good. Really enjoy it. And obviously, it's been a long period without football. Was there a sense of relief to get back on the pitch today? Yeah, massively. I think we were all going a bit crazy, to be honest. We all come back in training and it was a bit like, oh my God, like, there's restrictions, obviously, so coming in training is a bit like, whoa, girls, chill now, come on. I know we're all excited, but everyone across the nation is really nice, so, yeah. Well, Chloe, you are our player of the match. Enjoy and congratulations. Thank you. Gwych gweld Chloe fan'na, yn amlwg wedi gwirioni. Oedd hi'n deud ni bod y gol ddim yn teimlo fel un anodd i sgorio. Oedd hi'n edrych yn hamddenol braf yn doedd? Ie, oedd hi'n eto pas dda dros y top, really. A fel nath ni deud, oedd amddiffyn y Caerdydd yn eto'n rhy uchel. Ac nath hi wneud y gol edrych yn hawdd, ond oedd hi'n edrych yn hawdd i rwy'n fel fi, anyway. Ond mae'n braf gweld hi'n nôl ar ôl anaf ddrwg mae wedi cael. So mae'n neis gweld hi'n nôl ar y pitch. O nôl draw at Sioned Dafydd wan, sy'n cael rhagor o ymateb. Ian, just how disappointed are you with the result today? Well, we're disappointed with the result. I can't fault the effort of the players. I think, there's a few of them who have had a very disruptive pre-season, but we make no excuses. I can't fault the effort of the players. They just capitalise on the key moments of the game. That's all. There's them little moments where we've been on top and then next thing you know we can see the goal. So it is what it is.
We saw how dangerous Swansea can be on the attack today. Just how difficult is it to defend against a team like that? I think it's something we'll work on moving forward. I think the way they played is fairly straightforward. I just think we didn't predict the ball over the top as much as we probably should have. So it's something we should have learned in the game. It's something we'll take away from the game and we'll work on. And next time we play them, hopefully it won't happen again. Ian, thank you for your time. Thank you. Wel, da ni wedi cael cyfle I drafod drydydd gol Chloe Chivers yn fras iawn. Cyfle rwan I ni gael edrych arnyn ni, Ie, rhedriad gwych ganddi yn dod oddi Ali Asgell. Mae gallu chwarae trwy canol hefyd, a fel da ni'n gweld, just y gorffeniad really taclus ar draws y gol. Da ni'n gwybod mae'n chwaraewr sy'n llawn pŵer, ond actually mae'n braf weld hi codi ffen a cadw ffen hefyd. O ran Caerdydd rwan, be fyddwch chi'n cymryd allan o heddiw tas ych chi'n I sefyllfa nhw? Wel, fel nath y ffordd oedd nhw dweud, mae wedi bod yn pre-season really weird, iddyn nhw, really hir. Bydd yna'n dda iddyn nhw just cael game o dan ei felt, ffitrwydd o dan ei felt, ond maen nhw'n actually chwarae tîm ni o wythnos nesaf, so dim yn siŵr beth ti'n meddwl am chwarae nhw wythnos nesaf ni, Fydd hi'n anodd, ond nawn ni trio cael adfantais o hynna, ond bydd hi'n anodd. Oeddwn ni'n trafod ar ddechrau'r rhaglen, so fydd Abertawe un llygad ar gyngrair y pencampwyr. Maen nhw wedi cael dechrau perffaith pnawn ma'n do. Ddim eldio gol. Diana Lewis yn ein dda yn y gol, cadw llechau'n lan. Maen nhw wedi sgorio 3 gol. Diwrnod perffaith iddyn nhw I fod yn onest I cario mae hyn ymlaen. Nian sydyn iawn, I nhw fydd y tîm I ddal I fyny efo nhw eto I weddill y merched lenni. Dwi'n meddwl mae yna chwaraewyr allweddol trwy gydol y tîm. Dych chi efo'r Pau a Kevin Bynum yn y canol, a Stacey John Davies a Chivers a Hosford ar yr asgellau. Maen nhw'n edrych yn beryglus. Mae wedi bod yn braf iawn I gael cwmni y ddwy ohonych chi pnawn ma, diolch yn fawr iawn. Cofiwch pnawn fory am 5 munud ar 20 wedi 5 uchafbwyntiau holl gema'r penwythnos yn uwch gyngrair Cymru. Ond dyna'r cyfan gen ni pnawn ma o Stadiwm Lecwydd yng Nghaerdydd. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni, yn nos da.